jalin, damin hinkho namang lhonin. Tunin ahung lhung e, kum 50 jubilee. Pathen mapuina bou ahi ichan loupi. Na ngailut Bonchoi hon kahin kipapiuve. Pathen lungsetna in nama lhonpui jingin, phattheina chamkim in najui jing jel lhon hen. Hatchungnung o Pathen, kahin thangvah uve. Kachan diuva na thilgon ho, tunin kamu tauve. Nei ngailutna kidang, japi anglena a, nasei ching pon. Na ngailut Bonchoi hon, kahin kipapiuve. Pathen lungsetna in nama lhonpui jingin, phattheina chamkim in najui jing jel lhon hen. O Pathen phatthei kachan ho aloupi e. In le lou a nei vangbohna. Tunin na angsunga maicham kahin sem e. Na phattheina jalin namin kathangvah uve. Na ngailut Bonchoi hon kahin kipapiuve. Pathen lungsetna in nama lhonpui jingin, phattheina chamkim in najui jing jel lhon hen. Lunglang milmo goipu, tunin singsung mite thaolha beh in nei hung vil un. Na chung le jo na von, choi cheng lunga mang lou, lungmon na din thangvah na gon nei hin veuvin. O chung Pathen ka in sunga nang loupi o, na phat na ho juia kalsong jing thei dingin, na min loupi jing hen, atonsot tonsot in. Na min loupi jing hen, atonsot tonsot in. Keiho vang lhang tham thei, khutna Meikah ho, meibol ho, huipi ho umna mun, lungvang kahi pouve. Gamsuh ling thei gol lou, setnan ajo thei lou, gam chu lung kahiuve. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai in hung ponte, ka gam kiling ponte, ka hinkho boi ponte, ikim ka thoh ho hi ama hetpi kahi. Nei het jing jing nahi, Pakai aloupi nge, ka nung ka ma dalin, nei na tu jing jing e, ka lha among ngei e, ka lung alhai ngei e, jona la thahsa in, kipan jailan sang e. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai in hung ponte, ka gam kiling ponte, ka hinkho boi ponte, ikim ka thoh ho hi ama hetpi kahi. Ka kiselna Pakai, ka lungmonna thuguh, lungdon ni a ola, boina ni a bitna, ka chenna nang nahi, ka songpi det nahi, tonsot, tonsot keiyin, setnan suling ponte. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai in hung ponte, ka gam kiling ponte, ka hinkho boi ponte, ikim ka thoh ho hi ama hetpi kahi. Thisan a choh gamthah, ka lo tai tu vangin, na lungthim deilam ho, Pakai in na pe hen. Damlai tong lam jan thim, va in hin lo hen lang, gotui nunung changin, hinkho pah bang pah hen. Amen. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai in hung ponte. Amen. Ka gam kiling ponte, ka hinkho boi ponte, ikim ka thoh ho hi ama hetpi kahi. Amen. Ikim ka thoh ho hi Pakai hetpi kahi. Hallelujah. Amen. Hichan eipui lim bang ka bel Pakai nahi. Hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eipui eiveng Pathen, na phatna le nei khohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamtou a neitu in nei kai jing e. Gulse tangse lah a eiveng nangma nahi. Thina theimun tamtah lah a eiveng bitna, O ka Pakai, nei puihoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna ka lhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi kahim, O ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Ichan chana nei puihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Program hi alhangpi khat hin simdoh in katin. Chuteng chule ikimanchah ding dan u hi alhangpi khat hung kiphong intin. Pu SK Kaithang le Pi SK Nemlam kichenkal kum 50 lhin kipana maicham le inthensona kin gon. Anikho tarik 5 February 2026 Thursday, aphat 12 noon. Amun SK Colony, Kesalbung. Kin thempu Reverend Hemkhomang. Phat vop ding Pa T Kaiminlun, Member Church Committee, keima kahitan, ribbon cutting le inthensona kin thempun hin nei intin. Chuteng chule lemna thusei Upa Jangkam S Gamnomjang. Program hi shift ni in hung kihom intin, ribbon cutting hi mipi hon lai idin soh kei diu, minister pa in ribbon cutting abol ding. Chuteng chule insunga inneite toh, chuteng le houbung lamkai ho toh lut intin, minister pan taona aman ding ahi. Second session a ribbon cutting hung kichai teng le mipi lai tou kit ding u. i program u hi aban bana hung che ding ahi. Lemna thusei Upa Jangkam S Gamnomjang, vahchoila nungah Lalparjo, kin thempu phat Reverend Hemkhomang, hintin kin neite phat hiche hi, kin neite mi ijat in asei diu ham, hiche chu kin neite amaho kigon dungjui hintin, vahchoila nungah Lhingcha Salbung, nungah Lhingcha in, hiche hi vahchoila in sah ding ahin, aman sah jou teng le pute phat ahin, pute phat hi amin akijih pon hijongle, aphat dungjuia pute amang nom hon nahin man diu hinte. Houbungte phat ahin, Upa Khaimang, ama hi ECA bulpi langa tohgon khat aum jeh in lou thei lou nia chi in, ama khel in houbung secretary Doctor DS Haokip in phat ahin lah ding ahi. Chate phat ahin, vahchoila nungah Lhingcha maman ahin sah kit ding ahi. Chuteng le mipi koitabang thilpeh pe nom ahilou vai le, houlim nom ho phat chomcha in ahon ding u ahi. Kipa thuseina hi Pa S Lama Singson, insung bepa, kikhenna le ankong taona hi Upa Letkhou, Vice Chairman Church Committee. Hiche chu alhangpia tunia ikimanchahna diu ahin, tun mipi ibon uvin ana ding u hitin, hilanga hin Minister pa in ribbon cutting ahin bol ding. Aman ahin bol jou teng le, houbung lamkai ho toh, in neite insunga lut intin, Minister pa in insunga taona ahin man ding. Ikichai chai u le lai itou touna uva itou kit diu, second shift itol pai pai diu ahi. Tun mipi na ding u tin, ribbon cutting program na mang tau hite. Pu SK Kaithang le insung mite, chule houbung committee kithujah in tuni kin gon ding ho, gontohna ana nei uvin, chuti kilhon chun amun le phat ten Pathen in eipuilut uvin, tuni a hiche inkot hongdoh thei dinga eimtah jeh uvin masapen in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Hiche lai mun le mol hi keima hetchan in jong masang tu hiche lai a in kisah hi amasapen hiding kagingcha in. Hiche lai mun tah a hi masanga hi in le lou ipi thupi tah jong ana um kha din kagingcha pon, tuni nikho hin Pu SK Kaithang le insung mite hon masanga gam ong ahilou le lou mun, hon mun a ana kinei mun ahin, hitabang chenna ding in ho sah ding ngaitona lunggel ana nei uvin, chutoh kilhon in phat ijat ham khat lut in in ho ana sa uvin. Tuni nikho in, in ho jong alim le mel, tah mel in mu thei in um tan. Hongdoh thei in i um uvin Pathen avel in thangvah uvin ahi. Chutoh kilhon chun tuni nikho hin, in neite in, lunggel ngaitona le sum le pai tha le jung tamtah senga, phat jong tamtah senga, sum le pai ahilou le thil boina chom chom jong toh uvin tin, chuho jouse hin toh nung uva, hiche in sahte ho tunia sah jou a aum toh kilhon in, hiche in hi Pathen min loupina dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in kathenson kahong tan ahi. Alut thei thei jong, lut nom nom jong hung lut u tin, in jong alen thou in ahinla, aboi ahile adang ho polanga jong nom thei thou hin tin, chulang hin alut thei thei hung lut u tin, insunga hin maicham lhanna khat, taona khat na man diu hin tin. Kipa um lheh in tuni nikho in hiche inkot ho Pathen loupina dingin honna, thensona inei thei tauvin, tunin jong asunga mi hijat ilut thei uvin, kikhom thei tauvin. Chutoh kilhon chun in ho achunglang project ho abang khai jat khop nalai jongle, anoi lang lou thei dinga aum a, sahdoh um toh kilhon in Pathen koma kipa thuseina le thangvahna, Pathen thangvahna taona keiman mang kating. Polanga ho jouse jong namun cheh uva tou thei thei natou mai utin, Pathen nageldoh cheh utin, keiman oging in taona hin mang kate. Vana um ka Pau Pathen, ka taona ho lhasam le lhinglou tah hijongle, nangman neisanpeh uva, achesa kum le lha ijat khat a kona insung miten hiche in tundohna dinga lunggel ngaitona ana neite ho, nangman phattheina boh a tunia tahmel a kamu thei uva, hiche in lim noiya kikhom thei le namin thangvah thei kaum tah jeh uvin nakoma kipa thu kasei in ahi. Pakai, nathu kavet uva ahile, in khat chu mi khat sahdoh ahi cheh in, ahinla ima jouse sahdoh chu Pathen ahi, ati. Tunin Pakai, hiche in hi keihon kasahdoh u hijongle, Pakai ijakai eipeu le ijakai chunga thunei vaihom aneitu nangma nahi jeh in namin kathangvah in ahi. Pakai Pathen, hiche in hung kisahdoh a namin a kathenso toh kilhon in hiche insung hi, hiche inmun hi phatthei hin boh in lang. Pakai nangman asunga hung cheng ding insung mite jouse kingailu tah le lungkhat thakhat a chenga, chule hiche mun a hung khanglen te ho jousen jong chihna thepna aholna uva chihna thepna anei uva, damtheina anei uva, hiche inmun hi Pakai nangma min loupi kiphonna inmun hi jing jeng dingin nakhut a kahin lhan kit u ahi. Ngailutna dim ka Pau Pathen, hiche mun hi Pakai nangman acheng ho dinga jong tahsa lama ngaichat, neh le chen, sil le chen, neh le chah hihen lang, ahilou le Pakai sum le sel hijongle angaichat ho amunau mun ahung hi a, lhagao lama jong amaho dinga khanletna mun pha ahi theina dingin nangman phatthei boh din kataovin, hiche insunga hin navahchoi la kisah ging jinga, nathu kisei ging jinga, nangma min loupi kiphondoh jinga, insung mite ding jeng seh hilou a Pakai, sah le lhanga um ho, chenkhompi ho hihen lang, ahilou jongle kholjin vahvai ho dinga jong Pakai hiche in hi nanga dinga phatthei boh achannau hi dingin nangman hiche inmun hi phatthei boh din koma katao kit in ahi. Tunia Pakai hitobang tohgon te ho toh molso thei neimusah u hi kakipah uvin, houbung le insung miten program kahin sem ho jong phatthei neibohpeh uva tunia hitobang kin ho kaman thei u hi nangma jal hijeh in avel in nakoma kipa thu kaseiyin, insung mite nangman mapui jingin lang, hiche in a tohbang kha um nalai ho jong tongdoh peh thei ding nangman phatthei boh in tin, Pakai Jesu Christa min in katao u ahi. Amen. Ken phat chomcha khat hin mang nalai in katin. Pu S.K. Kaithang le inneipi Jubilee phat khat jong chu iman nalai diu. Hijongle tuni nikho hin hiche lai muna in thenso thei a, imu toh kilhon hin hiche in thensona, kipapina in, pon silpehna khat phat khat kaman nomin, hiche na dinga hin, ajole Jubilee phat le jong thilpeh neocha kape nomin, Jubilee mang teni, hijongle tuni hin tu phat hin, phat masa hin, hiche in kisahdohna dinga pan lungthim tha le jung tamtah ana seng, Helun le Ngahpi hi tuni hin pachatna kape nomin, hiche toh kilhon chun pon khat jong kasilpeh nomin. Amani hi, hiche tohgon asem lhon ahin. Ningkum itih lai phat chu date jong kahe tapon, hilai ground breaking na kibol ahin, alunggel lhon nasei lhon in. Ahithei ahile, keini kum 10 anniversary tengle, hiche a chu in jong ithenso ding u anniversary jong jah ding ti ho tobang hi guhthim ana sei lhon in. Hijongle, hiche phat chu ana lap jep tapouvin. Hijongle tunin lai kikhom uvin. Amani jong 2015 kum chun, hiche lai Kesalbung houbung a, keima lhasam pen hijongleng kin thempu hina in amani janggopna kin chu ina mang uvin. Ningkum chun kum 10 ana lhing lhon tan. Hiche toh kilhon chun tuni hin amani 10 years anniversary ana lopna lhon jong hin tin, chule hiche in asahdoh nau chunga keiman tuni hin kipa vetsahna in pon khat gasilpeh nomin, chuchu langa hung hon le kipa um te. Kin loupi tah ribbon cutting, housewarming program ribbon cutting chu ichai tauvin, tua hi second session a ihung lut ding u ahitai. Ipi jongle second session ipatna ding uva, amasapen in demna thusei dingin Upa Jangkam S Gamnomjang ama phat mun lo dingin ikou tauve. Amasan, kei jeng jong kipa thu kahin sei e. Ipi le, jan hi lang, imasa nia pat a gamsung aboi in, hiche kin hi kimang thei lou ding ham kati le, tujan jong chu shutdown u ipi pi ho jong chu ahung ging jap jap in. Ipi hile, Pathen in eiho dingin alem lem nan phat eigonpeh un. Tabang kin hoi man thei diu jeh in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Hiche kin kigonna hin, insung miten chop le chil a thil kigong hi ti hin eihet soh kei u ahin, ipi hile, insung miten kakigonnau chop le chil a kakigonna ho jouse, Salbung houbung in a program neilah peh un tuni hin imang thei tauvin. Amasapen in Salbung houbung Church Committee le mipi ho chunga kipa thu kahin sei e. Chule Pate ni hi, amani hinkho hi, ahung kikhom ho lah a hi, kei hi ahepen ding kahi. Sei ding tamtah chu um tho jongle, themcha khat cha bou kasei ding ahi. Amani chungchang hi. Jongle tuni kit a, Pathen in phat pha eipeh uva, sopi u le nao, keng le kang a kikou ho. Insung mi hen lang, houbung mi hen lang, deisah a, houbung lamkai ho kikou hen lang, tucha becha hen lang, chule loi ngai gol ngai kikou ho jouse, kagel bang vang ahipon. Kei chun kidimset dam kati jongle. Apenpen ho neihung peh jeh un, ahung ho jouse Pakai min in insung miten kalemnau kahin phongdoh e. Asei bangin, kin hi kigon a hile. Houbung in pan kilah lou a le, thil kigong chu imacha che thei lou ahi. Akin nia jan hiong chun kahung in, youth hon tabang ho eibol peh uva. Chule achat lo di dol ho keiya ahilou le, nanga ti umlou a, ahung ho jouse hi, abang in rong amat a, abang in mol amat a, abang in lei dohna ding ho, pangta chu kisa le la jan hiong chu, ho jong hi sa thei lou, rong nat khan te tiva hita chu kipei nil hum u hin. Khanglai chairman pu hi aboi aboi jing, avel vel a hung lhailut jing hin, hijongle kilom tah a mipi umna ding eibol peh un khanglai ho chung jong kipa thu kahin sei e. Chule, Pate ni hi tu ahung dammo lang ahin, insung min kigel chu ahile, phat sen eilap kah in, Elon in in jou theng hih jongle ti chu kakithulhuh nau ahin. Kin le bu nga chu kiman le, a in kijou theng hih jongle, in chu lutdoh le, kin chai khat hiti dan a chu kichop le, chila hung kigong hiti jong chu heu hitin. Kei hi, tua pa, Lhingboi pa, apa hi Lunjang ahin. Lunjang Jangkam kahi. Chule, hung kiphung phung leng. Kanu hi Salvung te mama ahin. Salvung te tupa chu kahi. Tulai hin, kin a kitoh le, chanu te ma pa ho bou kimang a, itugil ho kimang behseh lou tan si a chu. Ka oimo deh pon ken jong kin kanei teng le. Katu ho, tulai gil ho chu kakhol behseh pon. Chanu jipa ho jong chu kikhol kimang ji ahitan. Kahethem thou in. Jongle pute kho a kachen uva. In ho kaga kilam thei ho kangaito le. Pute kho a um chu kingolsah thei hi, ngol jongle koima chan eivoh lou hi ti chu kakinep nau ahin. Hia chu ngol tah hin khu kana man nau hi, houbung in neina vet vet uva hichan kei kapah e ti jong hi ahung hi peh e ti jong chu kahin sei ahin. Pa hi hung dammo tan. Kei jong alungmonna dinga kache a le, ama hin thil dang helou hel. Lhungchin kholui a kaumnau chu, mol asana sang, aban kit chu Tamenglong mol asana sang kho ahin, Himiching mol kati uve. Aman asei tam pen chu ikho a pat a Himiching mol hi lei kivu cham hen lang, phai lei in kibol le, ti sese chu hi jing jing e kiche chan le. Alungmonna dinga phone ka on peh a, aloipa, Pa Lutpa toh kakihousah ji a, hita chu alungmonna dinga kabol bol ji le. Kei kache popo le, in lhadoh nom ji pon, tou te diu, tou te diu, eiti jing jing ahi. Hia chu, hichan geiya chu kana thoi thoi a, tuni nikho jong hi aman e ti. Atahbeh a chu, alungmonna ding dang umlou, ikihoupi le thudang mong mong, ikho uva pat Himiching mol chu lei kivu dim hen lang, phai lei in kibol hen lang, tuilang dung chu, atui lou a man ding, ti chu hi jing jing in. Hiche chu ama thanopna pen ahi a, hiche a chu kakilhamon ji hon e. Hichun sei ding chu, kholui thu sei a la tamtah aumin. Chu kisei jongle, ahelou ho dinga chu, nuijat um behseh lou, chule amat jin ahet lou diu ahin. Aheso dinga chu thil neocha khat gasei a hile nahet, ahet chet ding ding ahin. jong la sei pung ting. Ipi hile, tuni kin a, hitabang kin loupi tah Pathen phat pha eipeh uva, houbung mi u le nao keng le kang a ho jousen, kilom tah a kin ho suhlhah a um thei a, suhlhah thei diuva um a, chule Reverend Pun jong in thensona le phat ho jouse Pathen khut a lhanna eineipeh toh kilhon a, kipa thu hung ho jouse le lemna thu, chule thu dang dang tamtah kan sei tin, sei tam leng phat hi kei sanga mang nom tam, hichan chun nga tange, ka kipah uve insung mite. Kipa um lheh jengin, program hi neocha slight modification hin bol inge katin. Tuni hin ipi jongle kum 50 lhin kipana maicham isempeh teniu hi lungset tah in khatvei mipi lah hung ding hon le kipa um inte. Amani hi amel hon jong hoi in, lom jong kilom hon in na. Kipa ana tou hon in lang, chule atu acha ho na, achate ho chuteng le atu amou te ho lungset tah in khatvei hung ding kit vo mipi langa. Hinge. Kipa um lheh jengin na tou tauvo. Program a lut kit pai u hitin, Vahchoila hi nungah Lalparjo kiti in amel hi, ha, ahile, injo deu le, tua hung lhung pan ahi jeh chun na. Injo deu le na kou u hitin, kin thempu in aphat hin lan tin, kin thempu in aphat ahin lah jou phat le, nungah Lalparjo jong ana kigong in tin, aman aphat jeh chun ana pe pai pai u tin, tuin kin thempu minister pa phat ana pe pai pai tau te. Jubilee mang ding ahilou le kum 50 lhinna anniversary man diu ahi toh kilhon in eiho jong ithao nom soh kei in, ipi hile jo in jong lutna in thensona jong ina nei tauvin. Tuni nikho hin in iga lut u toh kilhon hin, insah lousah chungchang thudol a jong hin, chomcha themcha kaga sei nom in kalunggel neocha khat hung kilang khat aumin. Ajeh chu, tot tabang tah tabanga khat le nin ana sei ji kajah khat chu ipi ham tile, ingailut ho hi insa dinga til lou ding ahi, ti hi min houlimnan ana nei jin. Adihna chan jong chu um maithei. Ahivangin kagel a hile kei vang chun, in hi asa thei thei in, hatah a isah diu ahi kati nom in. Ajeh chu khosung vengsung jemhoi jong ahin, igamsung jemhoi jong ahin. Chule in le lou det a ichen a, ikhosah teng ahile, ilung jong pilhing intin. Eiho hi iboinau hi kichouhat te ihiuvin. Tulai a min inoisenau le imuhsitnau pipen jong hi ivet vetna hile, ikichouhat jeh u ahin. Kichou kiti jong hi bol lou phat a pha ahin. Hia chu kichou lou theina dinga chu kho le veng a ichenna jong hi ipi ti bol a, in le lou jong iti kisuhtup ma, iti kisuhdet a, iti khosah ding ham ti ho jong hi hatah a ingaito phot u ngai kasa in. Akhuti lou ahile, lhambu khat ikisah uva, kum 4 kum 5 jou le mun dang khat a ichen uva, tia chu kichon chan a chu English proverb in, "A rolling stone gathers no moss," ati hile. Hitia chu kichouhat chan a chu koima hi in jong ki incheng thei lou, lunggel a jong kipilhing thei lou ahi jeh chun tuni hin ichenna khojol a jong in hoi hoi jong hatah in kisah u hitin. Inei sunsun jong, sum le pai inei sunsun jong, in lou det det sahna dingin mangcha u hitin. Khosung vengsung le gamsung jong jemhoi u hitin. Det tah in kihol tah in cheng thei leu hen apha dem ti hi kalunggel a chomcha khat hung kilah jeh a chu kaga seidoh ahin. Tin hiche in jong, kipa um lheh jengin akisahna phat sunga hin, hiche in thudol hi tile in neiten houlimna nei diu ham kahepon. Insa, in hinsa a, kahet chan a hi keima experience a jong kaven ahile, ineo lai hijongle, eima in ding ikisahna a jong, ineo lai a ipi ham ipate, inu, ipi ham i-u te in a i um lai, ijinei masang hihen lang, eima chenna ding in kisah nunga jong hin kangai, kaven ahile, in kisah tengle, akina lou behseh koima kium ji pon. Akikina jin, akikiphun jin. Adeh in tulai hi deidan achom tan, achom chom atam tan. Ahoi jo dei, sum lut lhomna ding hin dei jong um. Ahiloule, ideidan kibah lou jeh chun nupa kikah jong hi, ipi ham, insah jeh a hi kinahna, kinlungnop mona ti ho hi, ama um nom jeh ahin. Eima in ti talou a, houin jong isah ahile, houbung sunga kinahna ama um nom ahin. Ajeh chu ipi ham tile, deidan hung kibang ji talou. Kei jong in neo khat kasa in, kasahna hon kaven ahile, abul a pat na hi hoitah a, kinah louna ding pen a kangaito vanga chu, kakinah thotho in keini jong kho. Abul a hi design hoitah a mi kibolsah a, hiti ding khati ding, imacha khel talou ding tia chu kihoulha a, abul kipan ahin. Ahivang hung kisah, hung kisah, hung kisah ahile, khel ding hung um jop jop phat le chun, alou thei lou a, ei chu khel lou dinga kipang. Langkhat a khat chun khel ding tia hung pan phat le kinahna chun um jin. Hiche lai in kisahna hin neocha abah vanga hi thusim kiseisah hen lang le amaho jong, jana kinungngat nau jong tam mai thei intin. Kihou lou a chomkhat um nau jong um mai thei intin. Sum le pai lutna ding thu ho hung hi teng le, i lungkhamna le i deidan kibang lou. Mi boldan ahoi jo jo in mu teng le i deichatna jong tamtah um jin. Hiche ho jeh a kinahna jong tamtah um intin, hijongle tuni nikho hin, hiche in kisah sunga, kinahna, kibouna, kilunglhai louna, ana um kha le chu jouse chu, tunia hi i haimil soh kei uva, insunga hi kipah thanom tah a, i khosah diu, i chen diu ti chu, kaga seinom jeh a hichan chu kaga sei hin tin. Tuni hin, tu phat a hi phat, a second session a hin, Golden Jubilee, kei a dinga kagang jong kati thei hin, akah le, henu hepa jong kati jin, hijongle, khankho nunkho dol a chu i ni le i gang ti chu hung dih jo thei ding jong hin aum jin. Tuni nikho hin, amani kum 50 lhinna, anniversary mang dinga, kin thempu khat dinga tepna kamu chun kei jong kakipah in, ipi hile tuni nikho hin, Jubilee, ahilou le, Jubilee hi anniversary ho kum 10, kum 25 ti ho, ahilou le, dang dang chu tamtah nam ji nan hijongle, eiho lah a hin kum 50 pa hi mi jousen akingaisang in. Keiho insunga jong kaneo deu lai chun, kapa hin ana tuppi pen khat hi kum 50 lhinna anniversary kimang thei tei le ti hi, insunga taonan jong ana phong, ana phong jing jin. Katao khom chan sih tabang uva hi, kum 50 lhinna anniversary manna ding ti hin, taona point ana phong jin. Ahile, ginchat phah lou hel in dammo nan ana pha in. Adammo sung jong chun ahatao mama jeng in. Ahivangin, Pathen phatsah lou jong hin tin, kum 2 vel avat hin ama hinkho ana bei tan. Ahile, minu mipa ho ahilou le midang dang hon kum 50 lhinna anniversary aman teng le hin, kapan ana ngaichatna pa hi kalunga kilang lang jing jin, kasumil thei pon. Tuni in kani le kagang in hitabang kum 50 lhinna namu thei lhon ho hi, mi vangpha mong mong nahi lhon e ti hi, nangnin jong navangphatna lhon nahet lhon jeh a hitabang kin nahin gon lhon hijongle neocha kaga sei hihen lang kum 50 lhinna namu thei lhon hi kipa um mong mong khat ahi ti chu iga sei nom in. Tulai deh in, mi dammo veiset jeh ham khat na ahilou le vangsetna chom chom jeh a, thinan akhen a kicheng lhum talou iti ding ham. Sotpi kicheng theilou tamtah jong aumin. Hiche ho chu thukhat hitale, nupa kikah a kihetthem louna jeh, issue chom chom, boina chom chom, kinah a kibou jeh a, kideimo jeh a, ipi ham phat chomkhat jou le kikhen a, kida a, ipi ham anniversary ti ho jong, ima um thei talou jong mi tampi aumin. Tulai ningkum sung chun ECA houbung sunga jong, kichenna dan ti khat hi kana boipi uvin. Hichea chun kei jong, committee member khat in kana pangin. Kichenna chung thu a hin dan le mol sem ding atam mama jengin. Kikhenna jeh a iboinau tam mama jengin. Nupa kikhen jeh a thu le la hi tam mama jengin houbung sunga hin. Kanung vetvetna ahile, houbung sunga boina atamjo hi kichenna toh kisamkai ngen ahin. Tuni nikho hin, hitabanga houbung ijat ham khat in, nupa kikhen ho, ahilou le, ipi ham hiche ho jeh a boina chom chom, ana lhung jeh a um jongle, hiche ho lah a boipi lah a jaolou hel a, kum 50 chan damsel a hin mu thei, kani le kagang hi ken jong pachatna sangtah kahin pe nomin, nangni hi tulai khangthah te dinga hi vetton thei tah nahi lhon tai ti chu eiga phondoh u hintin, ajole chate hon adeidan u chu hile, tunia hi khutjem kibupina jong neisah ute ti chu ahin, hichun chea chu ina kigon diu hintin, anniversary a khutjem kibupi ti hi abol ding dan jong imacha jong aumpon, hijongle bol thei dan dan a chu ina bol diu hintin, thilpha kingailut vetsahna ibol diu hijeh a chu, hijong chu ina bol diu hintin. Bible chang mun ni tobang kaga simdoh nomin. Proverb bung 5 chang 18 le 19 hin hitin asunin. Nangma tuinah phung chu, nangma tuinah phung chu phatthei chang hen. Nang jong nasenji, najinu chunga kipah jingin. Najipa chunga kipah jingin, tin jong lau hitin, jinu chung keu hilouvin. Najinu sajuh lhagol hoitah le sajuh chal hoitah banga, phat jousen aman nahepina chu nachunga dim jing hen. Amanu anglumin nakipa thanopsah jing hen. Jing ahin, soh banga nahenchah jing hi aman nalungsetna chu ahi. Tuni nikho a kum 50 anniversary hin mang thei teni iman theinau, apipen a chun Pathen in damna le phat pha apeh lhon chu hin, hiche chungchon a chun amani kingailutna lhon jal a chu tunia hi kum 50 imu thei u, amu thei lhon hi ti hi iga seidoh nom uvin, abana khat hin sim kit ning kating. Thuhilpa bung 9 chang 9 na ahin hitin kisunin. Pathen in nipi noiya napehsa nahinkho panna bei, nahinkho lhungkei in nadeitah najinu chutoh hinkho nomsel chan mang lhonin, ajeh chu hiche hi nipi noiya nangman natohga nahinkho sunga nachan ahi bep e. Pathen in ipi, inneipu, inneipi toh hinkho nomsel a mankhom ding kiti hi thil poimo tah khat ahi ti hi tunin jong iseidoh nom kit uvin. Hijeh chun nangnin jong tu kum 50 chan nahin khomna sung lhon bana, maban hinkho a jong vetton thei tah hinkho hin manga, chule kingailu tah a maban hinkho nahin mankhom jing lhon ding hi deisahna jong kaga pe nom kit in, hiche toh kilhon chun chate hon khutjem ring chu hin choi uvin lang, langa hin ring bupina phat khat ana mang u hitin, chujou chule Pathen henga vangthumpehna taona kahin man le kei phat achaina jong hung hi ngal ding hintin. Ti nakichen lhon a, koi khut a nakichen lhon nei lham ti ho imacha ken kahepon. Hijongle tuni kum 50 alhin, nalhin kit lhon toh kilhon hin, vao ahiloule kitepna, kichenna nikho a nakitepna lhon ho athah beh a geldohna phat iman u ahi toh kilhon hin, tuni nikho hin hiche ring exchange phat hi ina man diu ahin. Tuhin mopa in monu khut a na khutjem chu abupina dinga chun hin koilut in lang, tuhden in lang na, kanung nan jui de, kasei sei nan sei de he. Microphone khat peu. Hin tu pe ba. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Ikichenna lhon. Ikichenna lhon. Kum 50 lhin. Kum 50 lhin. Kihetna dingin. Kihetna dingin. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kabupeh tai. Kabupeh tai. Vannoiya. Vannoiya. Kagou nei jouse toh. Kagou nei jouse toh. Kalungthim. Kalungthim. Ngaitona. Ngaitona. Tahsan umtah toh. Tahsan umtah toh. Kajemin ahi. Kajemin ahi. Amen. Amen. Tuin, heni nangin hin bupeh in lang na, nang jong kasei sei nan sei kit de he. Pa Pathen, hin sei teni. Pa Pathen. Tuhden ta, najahcha ham a. Iya, tuhden ta, tuhden ta. Aman choi ta, Elin choi ta ve ta. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Ina kichenna lhon. Ina kichenna lhon. Kum 50. Kum 50. Lhin. Lhin. Kihetna din. Kihetna din. Hi ken jong. Ken jong. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kabupeh tai. Kabupeh tai. Vannoiya. Vannoiya. Kagou nei. Kagou nei. Jouse toh. Jouse toh. Kalungthim. Kalungthim. Ngaitona. Ngaitona. Tahsan umtah toh. Tahsan umtah toh. Kajemin ahi. Kajemin ahi. Amen. Amen. Khut beng ute. Kipah lheh jengin. Tuhin Pathen henga taopehna phat hin mang kating, tou jeng hon na, tou jeng hon na. Thil cheh uvin, inu le pau, iniu le gangu, i u teniu a dingin Pathen thangvahna i lunggil chehna neipeh utin, mabana ahinkho lhon ding jong Pathen in achena vop jing lhonna dingin tuni hin taona ana manpeh utin, keiman ogingin taona hin mang kate. Van chungnung sangpen a um ka Pau Pathen, na lungsetna kidang tah nei musah uvin. Midang tamtah in achan jou lou na phattheibohna ka ni le ka gang chunga na lhunsah a, tuni nikho a akichen kal lhon kum 50 lhinna nikho te ho, sopi u le nao houbung mi ho toh kipah thanom a mang khom thei a nei koi jeh uvin, ka kipah uvin na koma kipa thu ka sei uvin ahi. Ngailutna lungsetna dim Pakai Pathen, kum 50 sunga genthei hahsatna, nopna dana tampi hin toh lhon intin, hiche sunga ahin pui jing jing chu nangma nahi jeh in avelin na min ka thangvah in ahi. Nangman na phattheibohna, leilam phattheibohna jong nangman chikim kei na pen, in le lou na pen, vangbohna na pen, cha le nao, tu ho jong nangman na pen, hichan geiya nangman phatthei naboh a vang nabohna ho jouse jal in avelin na koma kipa thu ka sei in ahi. Kum 50 chan kicheng thei a na koi toh kilhon in, tuni nikho hin Pakai, akingailutna lhon athah beh a nangman na suhpungpeh kit na, tu maban hinkhoa jong masanga phat chesa kum chesa ho sanga kingailu tah a hinkho hin mang thei din nangman phatthei boh din ka taovin ahi. Tahsa damtheina jong hin pen lang, Pakai nangman na lung alhai ahile, amabana, abana anniversary tamtah jong hin mang thei nalai dingin, nangman damtheina jong hin pen lang, kilhonpi jing jing dingin ahinkho lhon nangma khut a kahin vopsah kit in ahi. Phatna jal ahin, Pakai chutoh kilhon in amahon jong insung miten kipana maicham ho jong ahin luidoh uvin, hiche na phattheibohna in le lou ho lamdoh theina koina bana, amani jong kum 50 alhinna lhon hiche maicham, kipana maicham ahin luidoh u hi, Pakai nangman gimnamtui bang neisanpeh uva, Pakai amaho dinga hina phattheibohna achanna ho le angaichat ho jouseu suhbukimna hung hi dingin, hiche maicham jong hi nangma khut thengtah kahin lhan kit uvin ahi. Tuni hitobang kin bol thei nei koi u ka kipah uvin, hiche insunga hi Pakai, hitobang kipana kin ho jong mun phat dang dang jongle tamtah bol thei nalai dingin insung mite jouse phatthei boh din ka taovin ahi. Phat chomcha na lhachapon hiche kin kabolna sunga kabolkhel, kaseikhel um le nangman nei ngaidam in lang, kaseikhah, kabolkhah, kathumkhah ho jouseu phatthei neibohpeh uva, insung mite dinga mabana nangma mapuina athah beh a channau hi dingin ka Pakai Jesu Christa min in ka taovin ahi. Amen. Amen. Jou lang le phat chom beh a kithum sangin, ka kin jouse, sa tang ka te. Damsel hon in, damsel hon in. Kin loupi tah a eibolpeh u minister pa chunga jong Jesu min in kipa thu sangtah isei uvin. Tuin vahchoi la, nungah Lalparjo a konin vahchoi la na ngailhau hitin, aman vahchoi la asah jou tengle kin neite phat hintin, kin neite in hiche phat hin nan lah diu hintin, tuin vahchoi la hinsa dingin nungah Lalparjo ikou tauve. Amasapen in chulai muna vahchoi la sa thei dinga damna phat pha eipeh a Pathen ka thangvah in, insung miten deisah tah a la sa dinga ihung kou jiuvin ka kipah in, amaho la deilhen gam kiling lou ti la chu hin sang kate. Keiho vangtlang tham thei, khutna tham thei ho le, meikah ho, meibol ho, huipi ho umna mun, lungvang kahi pouve, gamsung ling thei gon lou, sitna ajo thei lou, gam chu lung kahiuve. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai in gong ponte. ama hetpi kahi. Nei het jingjing nahi, Pakai aloupi nge. Kanung kama dalin, nei na tu jingjing e. Kalha among ngei e, kalung alhai ngei e. Jona la thasai in, kipan jailan sang e. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai in gong ponte, kagam kiling ponte, kahinkho boi ponte, ikim kathoh ho hi, ama hetpi kahi. Kakiselna Pakai, kalungmonna thuguh, lungdon ni a olna, boina ni a bitna, kachenna nang nahi, kasumpi det nahi, tonsot, tonsot geiyin, setna suling ponte. Amen. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai in gong ponte, kagam kiling ponte, kahinkho boi ponte, ikim kathoh ho hi, ama hetpi kahi. Kakiselna Pakai, kalungmonna thuguh, lungdon ni a olna, boina ni a bitna, kachenna nang nahi, kasumpi det nahi, tonsot, tonsot geiyin, setna suling ponte. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai in gong ponte, kagam kiling ponte, kahinkho boi ponte, ikim kathoh ho hi, ama hetpi kahi. Ikim kathoh ho hi, Pakai hetpi kahi. Loupina Pathen chang tahen, kakipah e. Mihem in ana kigong hijongle, pen tui toh, paper a ana kijih doh hihen lang, ilungdei ana kigel jongle, amun tah hin pui lhung uva le, phat te ho, tuchan hung che thei a imu hi, amasapen a Pathen lungsetna jal ahin, Pathen kahin thangvah in. Chutah le, hiche kin gon akinei lai ahin, koima jong, card jong kasem pouvin, ipi jong kabol pouvin, formal tah a, ikhat tah a kikouna jong aumpoi, kei vang chu kamu didi o chu date 5 ni le, hiche kin gon hitobang kanei, in thensona le, kanu kapa kichen kal kum 50 lhinna Jubilee kagong e tia kasei toh, kadalhah toh, kakop jeng ahin. Pathen in eingailu in, chutah le sopi u le nao, sah le lhanga um, kapi kapu dol nahiuvin, kanu kapa dol, kani kagang dol nahiuvin, sopi u le nao, loi le gol, mi tamtah in, keiho insung mi chan dinga lomlou hijongle, Neihin um uvin, neihin kipapi uvin, nangho jal in avel in Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho hi kagel in ahile, janmang abang jengin, ajeh chu, tulai chu kei jong boi tin kaboi, in neocha khat mi dingin imacha hi jongle, ei dinga chu, kisei mai le, government service nei jong kihilou, business man jong kihilou, khat in in hitobang gasah jing chu, abangin namatik lou nabol e, nahina naket hi jong, eiti jong, ei oimo jong um maithei un natin. Hijongle, hiche in hi ipi jeh a kisa ham, ipi jeh a kasah ham ti jong chu, ken jong hin sei ing kating. Hiche in hi ahung kigon lai in, athilbul hin pan leng, kajinu hin khatvei marup ahin man in ahile, kajinu hin marup ahin man ahin, apatna ahin marup kaman e, ati sum ahin choi chu. Thil ipi a iman dem jong kati pon, aman jong asei pon, ipi in isah de kati jongle, in sah de kham chu hi naisai lou hin hijongle, kajinu in apatna pen a chu song ngai de ahi tin song kacho lhon in. Apat lhon le, song kacho lhon le, kanga jou lou phat na chu hita hi, kakipat jeng le, hichan hi, tuni hi, asel alou va jan hi, nilhah jan pung 2 chan a chu kabut nalai u ahin, jan hi chu nana a lutna thei dinga kisem doh ahin. Hiche chu kahung kipat nau ahin, hiche kabol lai uvin. Ka insung mi gasei dinga chun, penpi pasal ana kinei jongle, kium gom talou ahi tah jeh chun, eidalhah ahi tah jeh u chun, ka upa in. Ka u te ho numei cha hijongle, ka nao ho toh kahung kitho uvin hitobang. Hiche in. Kang emotional in kan gondoh u ahin. Ka pa hi, ka nu le ka pa hi. Gal kang jam uva pat in, insung nuina jong khatvei cha mu kha lhon lou tabang ahi. Ka nu ka pa. Ka insung thusim u chu neh soh kei u ahi. Chuchun neocha imacha jong bol thei, ka nu ka pa vang nikhat ka nuisah ding, kana ti ti, ka nu kipana ka boldoh teitei ding, kana ti. Kei jong ji kanei jou ahin, Pathen koma thil ni kathum in, Pathen chevang nei boldoh sah teitei in, kana ti a kana thum ahi. Amasapen a kathum chu keima personal devotion kanei seh le katao ka imut ding kon hihen lang katho hijongle kanu toh kapa hi kana tup pen. Ipi ham, ken kana dei, kana tup tah khat aum in. Kanu toh kapa vang hi kakar a khatvei kapoh ding kana ti ahi. Chuchu cheng khat cha jong kinei lou, ipi jong hilou hijongle kadei, kalunggel, kalungdei chu kanu kapa vang hi kei gari tah a kapoh ding khatvei vang kapoh teitei ding kana ti, Pathen lungset in. Kaloinu toh kalunggel hi ken jong kasei jin ahile, Pathen in eimolsopi in kanu kapa ka gari in jong kapo thei in, gari khat seh louvin, tun jong gari ni le thum min kanu le kapa kana kipoh jouvin, adammo ni vai khat niu jongle kache kakipah in, amaho koma kasei lou vangin kalungthim a Pathen kathangvah jin, abana kapa in Salbung kahung lhun lai uva hin, hiche lamlen panga ka in u akisah lai in, galjam ana kihi in, Naga gal a kona hung jam kei, akigenthei hahsa lheh in, kapa toh kanu hin thela gari a in khom ho, kanchi ho ana sot ji lhon ahi in. Hichan eina khoukhah uvin. Hiche kanu kapa in hiche in a kona eikhoukhah ahin, kapa in hiche in asah a chun, hichan hi na u toh nang kasahpeh nahitan, aban hi nangni insung a nakisah nom lhon le nakisah ding, keima level a hichan a kasahpeh ahitai ati. Kei jong kana sei bang a chun, Pathen koma taona Pathen lungset jeh chun, lol, tuni in kanu kapa kei khut soh tah a, kei sah tah a, kalungdei bang tah a kasah a, Alim jong mi jihsah ding jong kanom pon ka Google na tah khat chu. Ken kadei tah kasah ding hiche kasah sunga chu kanu kapa kachensah ding kana ti ahin. Tunin Pathen in eimolsopi in. Kanu kapa hiche na hi um lhon ding ahitan. Kakipah in. Tuvang kanu kapa jong hatlou, kapa jong tua hi lel tah tou ahin. Kapa koma kasei nom chu nalel behseh a nai khat jongle insunga nakichol jing thei ahin. Na in ahin. Nachapan nasahpeh in nang thuneina ahi ti chu kaga phondoh ahen lang. Ipi ham kakigin lou, kaboi lheh jengin, kang emotional khan neina ngaidam uvin lang. Tuni minister pa kapu langkhat a sei dinga chu ama thusei katho le kapu ahin langkhat a sei dinga chu kanu lampa ahin. Ama in 2015 December 10 a chun dan thenga kajinu toh eina gom lhonin, eitaopi nau alolhingin, Pathen in chin ding, gou a chin ding chapa ni eipen, tuin alenpa class 2 ahin, aneopa hi UKG ahin, tuni exam anei jiuvin kachate ni jong alha thei lhon pon, akhoh lheh jengin hijongle, ahethem ding, ahi khat thei ding se cha hin aumin, kasopi ka u kanao ho ahin, chutah le kachanu, kei hin kana seiji lhonin, kajinu toh kana seiji, min cha ijat nanei tam tile, nga kanei lhon e tile, min lim vet le chapang sa tho cha nga nei ding atiu, nacha len pen in ijat sim tam tile, graduate achai tai tiu le, lim toh ahi khat u le, upa chate, Nunthem ahin, Nunthem khatvei hung dinpeh le kipah inte. Kachate introduce bol inge. Ama hi kachanu lah a len pen ahin. Abana, oi, sing ding abai. Abana Sonboi kachapa alen pen. Amaho teng hi kachate alen cheng chu ahi, min aneo teni school a che in. Kachate anu apa in adalhah ahi. Anu toh ken, anu neo toh ken kan se. Kachunga lungkim lou nam tamtah jong um intin. Hijongle kachaten, pa min, hiche in hi kei ki in chun gua kasah jong ahipoi. Ibon uva ichen gom na diuva kasah ahi ti chun het diu. Custom neite kihin, mi naopa kihin. Kachate koma kasei nom chu i in u hi. Keiho insunga, kei vang kikhen ding kanom poi. Kanu ahin, kapa ahin. Mi naopa hijongle, kachate se kachenpi ding. Kachaten kichon un atile, kei jong kakichon ngap chat nalai. Kikhen nom lou. Mipi hon nei ngaidam uvin la. Ipi kati em tuni kadindoh le, kalung agam tin, kilangin thu jong kadei bangin kasei thei poi. Aban, tuni minister pa hi eitaopina lolhingin, ama taona a konin Laigilga chapa ni kanei ti chu kaga sei hi intin, amaho jong kachate ahin kakichen jouva cha kanei ni ahi. Tun kasopi numei ho, ka u Lingboi hung dinpeh u le kipah um inte. Ka unu ama hi alen pen ahin, achaten nini mama atiu ahi. Minu umlouna chu minu ana panga, abana ka u neinu hung dinpeh u le kipah. Abana kanaonu Ali, amaho hi insung angailut behseh a, pasal in adeimo ahel lou jong ahipoi ati. Ana hel u hi pasal ho tamtah in ahel ahin, hijongle insung angailut jeh uva insunga dinga kiphutdet hi a, tuni chana hi kahatmo kamu jongle amaho joh hi pang uva, amaho nei khat peh u hi, tuna gan akithat ho jeng jong hi mipi keihon kavah diu ahi tia kei min a eibolpeh u ahi ti chu kaga seidoh ahin tin. Kan sei tan, hiche in hi date 7 April 2025 a chu groundbreaking kapu Hemkhomang in eina bolpeh u ahin, Pathen in eipui tauvin, gol le dai kai hen lang, ningkum a season ahilou jeh in, amun ma leithah ahi jeh chun hah lheh jengin hiche in kisah ahin, natong ho hin eingailu mama jeng uvin, jan hi kapu Mangneo vin ahung sei le, Lun, in isah le tute min agoi bou e, nangin napute ngen nagoi in najeh ding ati ahin. Eina pho ahin hijongle, pute kapa bolkhel jeh a hi kei Doungulte tu kahin, kapa ho khanga chu Doungulte hi keiho tu ahiuve ti jong kaga seinom ahin. Kapa bolkhel jeh a tuna hi kei hi kapute kho a kati, kei hi neo kahi tan. Kapa hin atunu ana kichenpi hi. Kakipah in. Hiche in kansah lai uvin mistri dia Kholmun a kapu Janglam, ama hi pao jong pao behseh lou. Radio station tabang in hang iti avel sei um behseh lou, olcha ama jakham cha bep ma sei hin na chu toh ta toh. Ama hin nikho thah a kakon u ahin hijongle, ama hin pung jong eivetpeh pon, jingkah le kei lhun masanga ahung lhung uvin, nilhah le atoh u jong hi kavetsui theilou. Kei muntina kalhai jeh chun, ichang ihi jeh chun, alunghan nau tampi kaseidoh jong um intin, chutah le nachal pouve, naikhat pouve kati complain kabol ni jong atam atam hin. Chu jouse jong chu lungset tah in natong a eina panpeh u pute jousen jong neingaidam uvin lang, kaseikhel kabolkhel um ahile. Chutah le, kahinkho thusim neokhat gasei leng, ji kahin nei hin. Kanei masang hin, a private school ho, oja ho in kana pangin, Solbrook a jong kana pangin, hiche chun ji kahin nei in, private oja hi ngatan nge katia kaum ahin, ji kanei le, loi hon eitot jeh, phaiya loinu servicing ahi jeh chun, service ahi jeh chun kana jui in kiti le amelse in phai langa kana um lhon in. Phai langa ka um le, phai langa ka um lai uva hin, ipi ham, akum kum a king phat na chun, pute in a, nupate in a kapansah lhon ahin. Kiphat lam in, keini chu first floor a ka um lhon, a in neite chu achung lang joh a pang ahiuvin, anom laitah a ka um lhon le, ipi ham, imacha seilou vang a chun kang kiphalam lhon, ka kiphalam in, ipi ham kaning kitel tabang um in, hiche chun, chekon a in bahar a, anai, agamla tah kiti jongle, kivilto le na aha in kati, chekon a in bahar a kan hol lhon in ahile. Pangal ho in khat kan mu lhon in. Hiche chun in bahar a dingin, um dingin kang kigong lhon in thil ho, neo a kan ke i khat lhon le, kapi toh kapu hin, ngahpi nu le pa hin, ahet phat uvin, nommo asa lheh lhon in, anom pouvin, ahivang a chun keinin jong sum kape lhon, hiti khati katin, na achang sal a kakichondoh lhon le, in bahar a lhali ham khat kape lhon in, amun a chun jan khat kagih lhon in. Nilhah khat ham chu bu kane lhon in. Adang se chu tuni lhah le khulang a bu ne gom u te te office a che vang kileo le in kou le tuni lhah taona mang u te te in kou le lhali lang in bahar a kape vang uva chu jan khat kagih uvin. Nilhah khat bu kane lhon in. Free a kamoh peh lhon e. Hitabang nupate eingailu amaho jal a tuni hi. Amaho jal le kanu kapa ho jal a tuni hi mi banga hai leilei thei a ahilou le mi phatna chan pha hih jong mi toh, mi chan kipha hih jong le mi umdan dan a ka um theina hi kanu kapa ahin, akhatna chu Pathen ahin, abana kanu kapa ahin, abana nupate, nupa phatah kanei jeh ahi ti chu kan sei hin tin, thu kan sei le kasei mo hel in, jan hi a jong chun kagel le totna langa chai ding joh a kakigot got ahin kang din le gam le lei kati kha in nei ngaidam uvin lang. Kei phat hichan chu hitante kakipah e, seikhel um le kingaidam ute. Ilungset uvin. Tuni damna phat pha, nikho pha, Pathen in eichan jeh uvin amasapen in Pa Pathen chunga kipa thu kaseiyin. Aban le, tuna kin thempu ahin, hou lamkai ho se ahin, pastor ho, chuteng le upa ho, evangelist ho, ijat ham khat in jong, hiche kin hi eium uvin. Kakipah lheh jengin Pathen kathangvah in. Tuni hi, nidanga chu mi holsahna noiya hi kipah tah a mi kin chu ana kium a, ahilouleh ana kimang ji ahin, tuni hi jan hin nilhah a patna chun, Helun in ahin sei bangin, khanglai ten thil ihung bolpeh uva, chaho hi ihung khaidoh peh uva ahile, kalunggil a chun Pathen kathangvah vah jengin, ajeh chu ei chunga hitobang kin hi aitih laiya jong kimu khalou, kichang khalou ahin. Hiche hung kichan lona hi Pathen in eilungsetna jeh u le chate hon, eingailutna jeh uva, apa toh keini chunga tuna hi hitobang, houlim ho hung kisei a, kin ho hi hung kimang ahi jeh in, chate chunga jong kakipah in. Chuteng le tuna hi, khosunga houbung mipite ho ahin, sah le lhanga, u le nao ho, i u te dol, i pa te dol, i loi i gol, phabep khat hi, card kisem lou ahi jeh chun phone number hi kahol uvin, kabol thei khamkham u hi kahin bol uva ahile, mi eingailu uva le eilungset uva, mi ijat ham khat ahung doh thei jin, neihin op thei uvin, neihung peh thei uvin, kakipah lheh jeng uvin. Adeh deh a akhohna khat hi, sah langa, sadar langa insung mi ho, tuna houlim dinga kadei pen le, kana ngaichat pen apalen u jong hi hung thei talou ahin. Amahon eihin vailhah nauva chun akam uva, gamsung noplou jeh le phat pha aumlou jeh in keiho kahung thei tapouvin, taona kahin manpeh diu ahi, nangho phatechan hung kimang uvin eihin tiuvin, kakipah in, chujong chu Pathen kathangvah in, hihin kaga ngaito ahile, naote ho jong, amaho sei ding jong hung um intin, gamtin chu kahin sei behseh lou ding ahin. Keini chungchang kum 50, tuna kamu thei lhon pa hi themkhat gasei inge kating. Hengboi pa hi apate hi mi lhou lou ana hiuvin, ana lhou pouvin. Keiu pu pa dehdeh hi, acha neo pen hi, oi sunga um nalai ahin. Aniu, aninu hi, aneo pen nu hi, ana peng lou lai ahin. Hiche chun, ama bon apen lou lai ahile, Hengboi pa ho jong hi, achapang nalai e ti chu hijeng ahin. Anu toh, kapiu hi toh, genthei tah a hung kisin uva, ani ho toh, apate ho hi toh, neocha cha hi na ahin toh uva, atohsah uva hung kivah ahiuvin. Chuteng le katehpu aneo ho, aneo teni jong hi kana mu phapon. Tehpu ho hi khatcha amel kana mu lou ahin kei hin. Hiche chun kahung umkhom lhonin phat khat ahin kalunggel ahin, mi alhou lou ahiuve ti hi kahet phat na chun, Pathen koma hin katao, katao jing jin. Gentheina hinkho hi kachunga alhun louna dingin katin Pathen koma kana tao jin. Kei hatna ahilouleh, ka inneipupi hi mo athi jeng henlang hile, ken iti chapang ho hi kakaihoi jou ding ham ahilouleh, ipi kabol ding ham ti ho hi kalung agimin Pathen koma hin kahung tao tao jengin ahile, Pathen in kataona jong eisanpeh in, amaho taona jong asangin, taona ho jal a hi, tuni kum 50 hi kimu thei ahi ti hi kagelin ahile, Pathen chu thangvah lou thei ahipoi, Pathen koma hi kipa thu hi sei teitei ding ahi katin. Satan natoh hi hat lheh jengin ningkum a chun apa hi adam thei mong mong pon. Khatvei vei le nilhum ding jong chu akitahsan ji pon. Alel ni le ima hipong kate ti ho jong hi akamin jong ana soda lou ahi. Jat tamtah hi asei jin ken jong. Pathen in damna napeh ding ahi, Pakai lhacha hon nataopeh na, insunga itaonau, houbung min nataopeh na ho hi, mohseh in um ponte nadam ding ahi kati jin. Tahsa a dingin ginchat um ho, doctor ho Lamka langa jong kivetsah chai. Chubana jong phatdomna umlou jeh a chu Guwahati jong kilhung. Guwahati a jong achate hon ana pui uva hita chu. Kijenna ahin. Ahivanga chun damtheng selna jong hi aumpon. Tuni chan gei hin ama jong atahsa hi kithing in kihot in aum um in. Tuni jong cheng khat cheng ni beh nasei a phai lou ham kati ahile. Katha hi abei behseh jenge atin. Seithei hih jongleng ken kasei ding ahi katin. Chuchun kum 50 kichen kum ahung lhun ahin, nang nadam louva lupna a nalup ma hijongle, kum 50 lhin ni nikho hi ilhun poupou va ahile, iti Pathen kathangvah lou ding ham? Pathen koma kipa thu, houbung mi toh, u le nao toh Pathen thangvahna kin hi bol teitei ding ahi ti hi kei jong kana sei hat pen le kana kiginna chu ahin, ajouvin naovin jong ahin seiyin, hiche thu kasei ging lai ahin, naote ho hin, hiche chu ahi ja hile man ding ahi, kum 50 lhinna chu iti Jubilee chu kiman da ding ham ti hin asei uvin, ahivangin ahung hanatna ipi ham khat ahung ti teng ahile kei chu kalung aneo kit jin. Ipi kana seidoh ahitai mo. Kachate ho hi chol lih diu ahitai, kisalel behseh jeng uve kati jin. Lhingboi le Helun hin eina phoh phoh jin. Henu, hiche chu sei sei hih in. Phat delna a Helun hin. In jong jo teitei na dinga kakipei ahi. Insa ho jong ahilouleh, hiche bol ho jong ajo diu ahi, kajo diu ahi, ati uve, ati jin. Ahile Lhingboi hin, Henu, ipi dia hiche chu nasei sei ham, Pathen thangvahna ding chu man teitei ding ahi, ati jin ahile. Boina lel behseh jeh uva kasei ahi. Pathen chu kathangvah nom lou ahipoi. Nangho chol kavet tengle nom kasa ji ahi, kahin tin. Ahivang amahon, hiche chu lunggim hih in. Nai toh le agim di mong, achol di mong kihi chu atin. Asei jiuvin. Chuchun, kei jong kalung ahung len kit jin. Apa dammo lang ahung khoh kit tengle kalung ahung neo kit jin. Ahivang chun Pathen hatna hi kakisonpin katahsan in ahile. Pathen in anikho le aphat hi eipui lhung tauvin. Houbung mite ho, ka u ka nao, ka sopi ka sanggam, anaija jong agamla a jong, mi ijat ham khat iga toukhom uva ahile. Thangvahna Pathen koma kipa thu hi sangtah in kasei in, nangho jal in jong nasatah in nachung cheh uva kipa thu kasei in ahi. Helun in in asah masang ahin, aneo lai un ti jeng tang kating. Salbung a hin khol in kahung lhon in ahile, ka u Thanglal hin eina khohsah dan lhon chu, in mun, in khat akijoh e, nachoh lhon ding ahi eiti lhon in. Keini jong kagel lhon in, apa hin, pute koma chen pha ahi, puten tute asemdoh ngai ahi ana tin. Chuchun, ka u Thanglal lamkaina chun in khat hi kana cho uvin. Kahung lhun kit lhon ahile, hiche leiset mun hi akijoh kit in. Chuchun kei jong hin kasei in, ahipoi, in mun neo khat inei in, lou mun inei lou va ahile, iti ding ham kati kit in ahile. Einin tutah a hiche hi ichoh ahile, i u i nao ipi ihop ma, ipi ineh diu ham atin. Nil la kanil thei kit hih in. Chuchun kei jong Pathen kom hin katao kit in. Pathen koma katao jou teng ama koma katao kit jin. Hitichun Pathen in kidang tah in, hiche leiset mun jong hi eina pe lhon in, eina chansah lhon in. Tunin hilai a hi Helun in in ahin sah thei ja, ahilouleh thil ahin bol theina hi, amun le amol ho hi hitia chu ana um ahi jeh chun kaga seilang ahin, chuteng le hiche in sahna ding ahin tilkhouna tamtah hi insung a hin aum in, kakipah lheh jeng in, hiche insunga dinga eitaopeh hat uva le, in kisah sunga jong eitaopeh jing u. Ka u Jangmang nu hi, taona eiha manpeh u le, kamchenga jong eitilkhou jing uva chu ahin. Ima jouse hin tute khohsahna lentah chu kachung uva hin aneijin. Hitachun eina khohsah lheh jeng uvin. Abanin jong gal kihung doh ahile, ima jouse chu kivatna ahin. Sopinu Vahboi hin, marup abol chan ahin jaovin eitin, kei jong, Vahboi mi losan toh, keiho losan bon kitoh louva, hoija nangho lah a kapan jou dam katile. Akhoh apoi pang poupou in, nalah a kah le kit natohpeh ji tange ahin ti kit in. Hiche chun, inei khah lou. Gas jong hi aman eipui uvin, Lhingboi hi ana puiyin, gas jong hi ana chohpin. Chubanin jong, um le bel kanei ho jouse jong hi aman eina khohsah jeh uva kanei ahi jeh in. Tuni hin, achung hova kipa thu kasei. Ajouva Helun in asei banga chu, nanu le napa adam sung lhonin, in nasah a, in noma chomkhat beh nachensah ding ahi. Agim behseh lhon e anti ahi, atupa hi ana tilkhou ji ahin. Hiche dungjuia chun ama jong agelsa jong um nan tin, mihem khat in mihem khat hi ahin tilkhou tengle lungthim hung khang a, thilpha chu aboldoh thei ahi ti hi kahen. Api ho chunga jong kakipah in. Chubanin api Lhingbem jong hin hitabang ma chun, nanu le napa, ahin pet lhonin in noma nachensah ding ahi ati a, Helun hi ana tilkhou khou jeng u ahin. Apite ho chunga hin nasatah in kipa thu kaphongin, kakipah lheh jengin. Keini hinkho hi, hin sei kit ning katin. Pathen lungsetna jalin, osangin jong kakihou behseh lhon pon. Olchacha hin kakihou lhonin. Itiham khat na, a-o hung ngeimo thim ni le vang chu, kei jong kahou lou ahi jenge. Kahou ji tapon. Ni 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 thum chang hi, a-o angei lou poupou va hile kahou ji lou ahin. Aman jong, ahithei chanin, chapang sin ahin eihin sin touvin. Ima jouse hi, eihin khou, eihin tilkhouvin, eihin khantousah in. Tua hi thilpha aman eina bolsah ho hi kagel gel a hile, kei dingin aphachom e, napan hitia eina hil tah hi, apetna vang chun kalunghanna atamin, atamin tulanga hi kavetna hile, kavangchanna jong ahin, apha kachanna jong ahi ati hi, kakihet in ahile, Pathen kathangvah in. Pathen in jipha eipeh jeh in jong Pathen kathangvah in. Kum 50 eilhut lhon jeh in jong Pathen kathangvah in. Tuvang hatmo lhon kating lhasam lhon jongleng, chate jong, aneo angol thithet um talou ahin, ahi ding dol cheh a, pilhing cheh ahitah jeh uvin. Hichan chan eipui papa Pathen kathangvah in. Tunia kakipa ni a, eihung peh ho, Pakai lhacha ho hihen lang, mipi ho hihen lang, sah le lhanga ka u kanao ho hijongleu chun, kakipah lheh jengin Pathen kathangvah in, kei phat sungin thilpha neocha khat gabol ing kating, boinu. Ken kan bat jou tengle, kanao Hatmun jong, ama hi aneo a patna, keiho toh ana chengkhom kahiuvin, nu le pa um jongle, ama hi chanu len pen a hi min eigel u ahin, chanu len pen a eina sim u ahin, aman jong phat chomkhat kasei ban ho hin sein tin, kei jong thusei jong hi kathem pon, kalunggel jong hi amang jap jap jengin, ahina dol tah in jong kakisei thei hih in. Kei sei ban, ahet ho ahilouleh a Pathen loupina dinga eiseidoh peh thei u ama hile aman jong phat chomkhat eina manpeh u hen lang, ana kiging hen lang. Tu hin, napi ho thilpeh ding kati ho chu boi hen lang. Inchen khat kibolna ahi, eina lamkai ho, eina khohsah ho, eina tilkhou jing ho chunga hin kipa thu kahin seiyin, chubana chun athil hi hoi hih jongle kakipah uve ti nei hetpeh nadiuvin, achul thei amang thei hijongle ponhal khat khat hin hom ing kate. Ka u Lhingnei, ka u Thanglal jal in ka u nu um in, aman ihung lahpeh u le kipa um inte. lai toh. Abanin ka u Mangboinu hi hung hen lang, nataona ga alolhing e ti vetsahnan thil neocha khat hin peng e. Hoi hih jong le, oi he o. Lim ga kilai te. Kipa. Vahboi. Hung lou na, ale. Ka u Ching. Gogo nu, api Ching hung he o. Nangho mi tilkhou pot tho jal a building noiya kachen ding tahi. Api Lhingbem. Nga nei, hung a, napi Bem hung na. Henge lim kila lou chu iti jong chu. Natupa nan tilkai doh a. Kakipah e, hichan chu hin tin kasei bangin inao u Hatnun kei sei banin chomkhat in seiyin kating, chate hon jong asei nom u ahin aban banin, hitante kakipah e. Kipa umin ka u teni hin, amani history hi kei dinga, ka u nu loipa hin ama in phat khat beh naman ding ati jeh chun kiphat lam chu umin. Hijongle amaho insung deilhen kahi jeh in amaho jalin Pa Pathen kathangvah e. Sam 126 chang 3 a eiho dingin Pakaiyin thil nasatah tah abolin ikipah tauve. Tuni kipa nikho hijeh in Pathen loupina chang hen lang. Amani history hi kahet khamkham kahin seidoh ding ahi. Hiche kahin sei masanga chun kei le ka inneipu Reverend Pastor Hesei toh, amani thilpeh hin nei inge kating. Chuteng le kanaote hon jong thilpeh kanei nom uve tin, chuchu ajo lang le kahin kou lhon, kahin kou diu ahi e, keinin kaphat chu gamang lhon ta ding kate. Tuni kipa nikho ahi jeh in, kipana pahcha kahin pe lhon e. Tuhin pung 1 le akeh jong alhing nai hih in. Janhi a chu chanu sathan a kina dingin eigon nauva chun 12 a kakipat u ahin, kakho jing deh chet uvin. Le tuni hi ken jong phat kahin manna ding ahin, a history lhon hi themkhat kahin sei nom e. Ka u teni kichen vang hi keiho hi ucha 10 kahiuvin. Aneo pen chunga kahi jeh in amani kichen hi ken kahe tahih in. Hilang ho vang chu sei ding kanei pon, hijongle amani history themkhat kahin sei nom e. Keiho dinga hi Pu Kaithang, ka u nu loi hijongle, kanu toh kinaicha hi hijongle phungdol a chu pute ahin. Atunu hi akichenpi lhonin. Tute, pute, tute kicheng ho hi acha hou e tiuvin. Acha vang ana tam nei lheh jeng lhon e. Pathen thusei hung ho jouse Lhungchin khomun a chun, an ne akou lou um behseh lhon pon. Hitabanga chun acha hi ahou lheh jeng lhon e, pute, pate thuchih jong hi adih e ti jong chu kaga sei nom ahi e. Pu Kaithang hi LP School Lhungchin khomun a oja ana hin. Ama hi oja lah a, oja strict tah ahi. Manipuri a, a handwriting hoidan jong chu kithang ahin. Aban le, keiho student hina hi, amaho hi ka oijapu khat jong ahin. A strict dan chu nuithei jongle nui utin. Ama hi adammo le chapang ho chu kakipa jiu ahin. Lekha chu by heart lou le thei mong mong lou hin ama koma chu. Hijeh chu question answer chu eidoh cheh cheh u hin. Nikhat hi ama hi adammo in ahile, keiho class 2 kasim lai u ahin. Kakipah mama jeng uvin adamlou chu kakihou uvin. Chea chun oijapi, ama chu ahile, Kibaihat hijongle aban eilahsah jing u khat aumin. Ama chu apha mama kasauvin. Ahile ama jong chun class aban eilahsah uvin, free aumtan, free time ahitan. Ground lentah aumin, a in komcha khat ahin. Keiho jong ball kakichem tauvin. Nomtah kakichep uva ahile, lel sasa in ahungin. Class 2 sese room ahung lut un eitiuvin. Eihoi lut uvin. Oijapi khat in aban eilahsah u chu eidot uva ahile, ahe jong kaumvin, ahelou jong kaum tauvin ahile. Hiche a chun, hithei lou ding ahi atin. Ama hi apot tho dan chu lekha hi ikhut tah a jong eijihsah jing u ahi. Pathen jal le ama jal a hi class 2 hi Manipur a Tamenglong district a jong competitive exam na umin. Hiche a chu first kana la in ken jong. Houbung mi in, masang lai a chu houbung in cha khon lentah tah hi bench ho a hi eidopeh uva, eina loppeh u ahi. Lekha ana simsang jou hijongleng class 2 a Tamenglong district a dinga Manipur a jong bong thusim ho jong ana jih thei a. Pathen lungsetna ama jal a hi Manipuri Bible jong hoitah kasim thei a. Manipuri ho lah, inkoteu Naga ho lah a jong, iring toh a iboina ho jong khu kei, seminar kaneina mun ho ahin. Hijeh a chu Namdulong ho hihen lang hoilai lai jongle, Vilong Khullen, Ngajokpa Francis khu ho a jong khu, keima kachena mun ahi, hiche chu Pathen jal le Pu Kaithang jal a ahi ti pa chu kahin seidoh nom e. Abanin ama hi ngamat them tah jong ahi. Lhongchin a chu, irang itiu, tuilang itiu chu vadung aumin. Kholjin mi hung poupou ahile, len agase a, pukhuri a len se a sanga jong baijo a nga tampipi amat a, miho ana nehsah ji ahi. Abanin, ama hi, Lhongchin houbung a chu haosate naopa ahin. Kavet ahile ahinkhoa hi houbung secretary ana poh tabangin kahen. Houbung secretary ana poh in, chuteng le Maljin, chilanga Reverend Thenkim ho jong chapang kema ana kouvin. Ala le, ahilouleh apui le in ana pangin ahi. Chule ama hin, bong jong 30 val aneiyin. Bong 30 val anei chu 93 a, August a kahung doh uva chu abona adalhah ahitai. Chilai a dinga chu Lhongchin a chu tin in hi ana neijin, ana nei lhonin, thingpeh in hoitah ana nei lhonin, gal a kahung ding uva jong chu ama hi atheng atheng lhon ahin, an suhtheng seh lhon a adalhah lhon ahi. Chule lhalo asan phat teng ahile, houbung miho hi, ka unu hi neh sem pona pon tho jing ahin. Changlhah asem uvin, bong noiya chu, changlhah ho hi adiuva, lo asan seh teng le houbung mi avah jing jing lhon ahi ti jong chu kahin seidoh nomin. Chule, Pu Kaithang hi thil mansah hat a hat ahi. Ipi jeh inem tile, Tamenglong bus, Noney bus a ahung ahile, ahung lhun teng aji acha kinem tah a i um ahile, hatnu sangkhol hoitah kahin chohpeh in, Tamenglong bus kahin puh mangsah tai ti chu i dip lha hoi hoi jeng e. Thil mansah hat a hat ahi. Thil tampipi ahin choh ji, bus a, satin ho bang ahilouleh, khatvei jong chu na jacket kahin choh jong chu ahoi ahoi ahi, bus in ahin pomang tai tin. Atahbeh a thil khat chu akoi ahile heji talou. Chuteng le ama hi mi atouna ot jeng a, sum le pai hijongle, pe jeng khat ahi ti jong chu kahin seinomin. Chule ama hinkho hin, lou natoh a pon tho behseh in, phailei jong aneiyin, komla lei jong anei lhonin, abana chun, twichang suh kiti ho hi, rice mill chu mun gamla um jongle, hitahin vadung alongin, twichang suh ho jong aneiyin, jingkah le igavet ahile, anchang ho chu atheng set set jengin. Chule, ama hi natoh a pot tho jeh in, ipu ipan tulai khangdong hon hebehseh tapon tin, tua chang atam atam ipi ga kiti hitam. I chang tam lah pepen phouthoi na. Phouthoi ala jiuvin. Mipi in, achang u chu apo jin, bong ho, vohcha ho athat jiuvin, mi chu avah jiuvin ahi. Chule ama dinga ahinkho a, apenthah nikho hin, min bon a birthday a, sa le nga abol ahile, ken kabongcha lenpen katha de tin. Hiche hi ken kahekha behseh nai hih in. Apenthah nia chu abongchal lenpen a houbung mipi avah ahi ti chu kei jong anekha kapan jeh a kahin sei ahi na. Abana chun Salbung hi 93 August a kahung tauvin ahile, tun ajon ka un ahin seijin, komla sum akhol ho, ahiloule a-oija hina sum akhol ho chu Salbung in mun khu ahin chodoh tauvin. Ana choh masat u ahin, gal a chun keiho jong lai khun kakichol uvin. Ahile hichea kona hin amani hin, hiche lai phailei hi ahin chodoh in, aman akamchenga asei chu, hiche lai changkong jouse hi kataona lou aum lhon poi ati e. Amun amun a hi changkong changkong a hi lou kache seh le Pathen koma katao jing ahi ti chu, amani a kona akamcheng ahi lhon in. Kipa umtah ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Abana chun Pathen lungsetna jal in, koite haosate in lhanga jong khun pension hung hi chun, lou khat achodoh kit lhon in. Hiche ho them chu, sum le pai ho chu Pathen jal a, upload a ahin joh uva hitabanga in ho hi chapa Helun in ahin lamdoh thei ho hi igel a ahile. Tunin, amanin Pathen in eipui mong mong ahi ati jeh a chu, chong chu kaga sei hi hen lang. Ama hi finance ahin pu ahin, akitup behseh jengin ahile, houbung lamkai hon, Kouthanglun, tua Upa Mangneo apa damlai houbung secretary hi lai hin, akipapi nauvin, chini bongnoi ahin choi uvin, kipa thu hung sei uvin ahi. Hitabanga chu ahin chule ama hi upa ordain dinga phat khat a chun, candidate ho lah chun ahung jaovin ahile. Mi ho khun kavet dan a khu upa candidate na khu pastor hon ahin doh teng upa dinga nalhin hinam tile, atiuvin. Ama hin kidang tah in upa dinga nalhin hinam atile, kei upa dingin kouna kachang hih e atin. Hitabanga chu thengsel a ahina, ipi ham Pathen lungdei a hinkho mang khat in kahe in. Upa dinga kouna changlou ahi pa chu, Pathen nei ahi vanga chu mi hi ama ama line um ahin. Kicheh kasa lheh jengin na. Hichong chu ama dinga vetjui thei khat a kamudol ahin. Chuchu ama thusim lang hin tin, ka u lam, ka u nem lam, alam kati jiuvin, ama hi taomi ahin, Jesu Christa neimi ahin, ama hin 1997 April tarik 17 pung 6 ahin, hiche lai Salbung kahung chen jou uva hin, taokhomna ahin phutdoh in, tuni chan geiyin, Silver Jubilee hung akimang tan, tuni chan in K Salbung nute taokhom hi, Thursday pung 10 seh le, abana Monday pung 10 seh le, hiche taona hi ache jing jeng nalai in. Chule ka u nu hi an ngol mi ahin, Thursday seh le, chate a dinga an atuma ngol ahin, same ikihon ni ho, neh ding iti ho teng le hin, anommo ji lheh jengin, ka an ngol ni ahi tin. Ama taomi hi jal a chu, Pathen in hichan hi apuilut ahi ti pa jong chu Pathen loupina iga peh u hihen lang. Abana chun ka u hi pon khong them ahi e. Pon khon athep dan dan chu pon na khong khong jeng ahin. Abana chu Pathen thusei Lhongchin kachen lai uva chun ahung teng ahile maljin jen nom ahi. Bemu san ho khu toh changman ho hi ahon ji a, speaker ho chu apeh ji a, chuteng le phoipi in atiu blanket ho masanga phoipi, phoichal kiti ho hi akhong in, speaker ho jong chu Pathen thusei ho jong chu a in a akoulut ji lhon a apeh a, Pu Reverend Demneh ho, tun USA um tan, nunga Lalam USA, Pastor Seikam loinu ho, chule adang dang ho, neo lai thumang mo in, ahung ji teng le, hiti banga chun, changman ho le neh ding asem ho chu, hiti chun aneuvin lamkai ho chu, nom asa ji mama jeng uvin, ka u hi thil hom hom jeng, thil phal phal jeng, chule chaga genthei khoto ahi e. Hijeh chun Bible in thil phal chu hou cheh cheh ding ti bangin, Pathen in ahong phalna lhon pa hi phatthei aboh uva, tunia hi min nei jou lou, lou mun jong mun ni tah anei uvin, chule hilai a lamlen panga in mun khun, nute taokhomna hi ana kou jin. Ahile, Pu Kaithang in aseina chun, tun ana um talou, Nu Lhaikhonei ho, chuteng le Nu Ngaikho ho, amaho khanga chun hitin ana seijin ahi. Ka in hi Pathen eipeh hi alen alen ahi. Hichea pat twikhanglen chan, hichea pat na van chan hi keiya ahi. Koiman eilahpeh theilou ahi ti ho. Hiti tabang hin ana seiyin. Chule Pu Kaithang hi, mi athi teng le mi kipasah khat ahi. Oi Pu Lunsei tun Custom Inspector, Superintendent ahitan. Anu thi nia bang chun thusei a koi vai le, anu apa um talou he, kapoh de he tia. Oi Pu Lunsei chu mipi lhingset gollhang lai tah ahin. Pona apoh a hitabanga chu mi kipasah thei tah ahi e. Le, ka u hi isei banga chun Thursday seh le an ngol a ana tao va, tun ana um talou, chapa Jangkhulal Lalpu, ama jong hi lhagao hinkho a dinga, athi kona, kipah tah a kikhen lhon a ka u in, ka chapa dinga hi hung tao tao a, kap inge kati jongle, ama Jesu koma che ahi ti kahe in, kap jong kakap thei poi ati a. Hichan geiya chu Pathen lungsetna chang ahi lhon e ti pa chu, tunia hi ka u teni history thusim kaga sei hihen lang. Pathen lungsetna jal in thinglhanga kichenna chun, komla lei anei lhon in, phai lei anei lhon in, aban le a in lhon jong tin in ahin, thingpeh in ahin, chule chang jong phouthoi kiti tamtah tah ana kila ho chu, bong ho ana that a, thil hom hom jeng ahi lhon in. Hichea chu Pathen in chilai a hi Salbung achensah lhon a, Pathen lungsetna vanga ka u jong taomi hi jal a chu 97 April 17 a pat a chu nute taona jong hi che jinga aga tamtah jong kimu jing ahi ti pa chu kaga seidoh nom hihen lang. Aban in tunia hi video camera hi amani hi tu le cha ngailu ahin. Ben Jahau Kipgen, kei dinga kachate hi kit in, ama in jana chun, Happy, kapi le kapu kum 50 jen kichenga, amani koma an le tui kine a, hung kiseilen a, lekha kisim a, amani jal a sepai jong kipangdoh ahin, hijeh chun kei la kahung theilou ding ahin, ama hi, aumna agamlat jeh chun, kapi le kapu Punjab ma um ahi jeh chun, tunia video hi keiman kalahpeh ding ahi, Happy, kamin ana pha o, ati jeh a chu kahin phondoh hihen lang. Tunin kei jong, ka u teni hin, kajinei masanga, a in lhon a hi, ka un aseitan chanu lenpen banga kana um ahi ti chu, kanaote ho hi, Helun te ho, chuteng le Lhingboi te u chu ho hi, Saikul langa lekha sima, chuteng le hitia chu naote ho hi ken kana vetkol ahin. Chuteng le Pu Kaithang hin asei khat chu ipi ham tile, keiho Lhungchin a kachen nauva pat a chu, kilometer 7 chu gari lampi ahin, gari danga chu iche lou ahile. Ama hin achate school a athahdoh hi alunghel behseh in, ahung kile langin, kingahna mun a chun athal nga dehset in alum in, koiham lekha hin semdoh kachangai toh eikhen atin. Hiche tobang geiya chu achate ana ngailut a, kikhen ahahsat dan chu ana sei khat jong kahin seidoh hihen lang. Hijeh chun ka u teni hin, kajinei jou chanin jong, kaloipa Pastor Hesei jong, kei toh kakichen masangin, hiche in mun a khun ana umsah in, kei toh kakichen jouvin jong, Pathen natong te ati lhonin, ngailutna jal in, neh le chah hen lang, sum le pai hen lang, chuteng le chate birthday hijongle, kakichenna lhon anniversary ho hijongle, naote ho hihen lang, eikhohsah uvin, eimanpi jing uvin, chule tuna Helun jong hin, chapa anina, ama a inneipi jong hi, ka un jong anungsang akilah ahin, Helun aphatna tah khat tunin kaga seinom in, Helun hin nungah ahel nai, hijongle, ipi asei em tile, Henu, tukum hi nang phat kapeh hi, nadeitah kihol in atin, nute taokhom lah hin ahin seiyin, katao, katao jeng uvin ahile, kachapan hitin asei e tin, kidang tah in, kei dinga kanaonu hi kit in, Ngahpi, Ngahneikim. Ama hi, ama jong chanu chang khat seh hin, nu le pa thumang tah hi kit in. Ama jong ahel, angai atam atam ahi. Hijongle, amani hi, ka un jong anungsang akilah in, akicheng tuh mama jeng uvin. Naote ho hi vet nai le, koi mou ahilou ahile, koi ucha, nicha ti jong um pouvin. Akilungset dan le akingailut dan u ivet le, ka u jong hi taomi ahijeh a hi, Pathen in anungsang naonu phatah apeh a, hitobanga hi ni le, sopi chengkhom thei a, tunia hichan ho alhun thei nau hi keihon jong kakipapi lheh jing uvin. Hijeh chun achaina dingin Bible chang khat gasimdoh inge. Sam 121, kadan hoiya kon eipanpi ung ham tin, keiman thinglhang lam kave, van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije. Pakai in nakengpeh jong achasah lou ding, nachingpa chu kisep lhu ponte. Ven, Israel chingpa chu kisep lhu lou ding, jam jong kijam den lou ding. Pakai in thilse ho nadaldoh intin, nahinkho ching jing nante. Tua pat tonsot geiyin, Pakai in navaikon navailhun naching jing tauhen. Pathen in athu phattheiboh hen lang. Tunin ken jong phat kan manna a, tunin ka u teni hi ningkum in jong Guwahati a apuijin kei kache in, damsot nalai lhon hen lang. Ama jong kum 77 ahung hitan. Hijeh chun eidampeh nalai diu ideisah uvin, hijeh chun Pathen thangvahna kahin peh hihen lang. Chule kanaote hon thilpha abol nom uvin, Vahsi ho Ningcha ho chu hung uvin lang, ken kasei lai sunga hin, ani toh agang, abol nom nom u chu hung bol taleu phante, phat in peuvin he ni ati jeh u chun. Vahchoila nungah Lhingcha Salbung. Aman Pathen vahchoila khan san tin. Aman ahin sah jou teng le program a hin pute phat akiti in phat lo ding penpen in kei vel din louvin na phat hin kilah paipai le chun kipa um in tin nungah Lhingcha lasa ding in kou tauve. Tuni hin inneinu ka u lam in adeilhen mama jing, Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai ti chu kahin sah ding ahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eiveng, eiveng Pathen, na phatna le nei khohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamtou aneitu in neikai jing e. Gulse tangse lah a eiveng nangma nahi. Thina thei mun tamtah lah a eiveng bitna o ka Pakai, neipui hoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna kalhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga kachan jou ding ima umlou. Ipi kahim o ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Hichan chana neipuihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipuihoi dan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipuihoi dan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Pathen loupina chang tahen. Pute phat. Tua silpi ho chu hin silpi uvin lang, nona kichai u le pute phat hin tin. Injo teng le ponsilna phat kan hon thotho di hin na. Tua ho sisi hung kichai uvin. Abana dang ho khongai pat uvin lang, injo teng le phat kan hon thotho di, thilpeh phat. Sot lou di he, chomkhat chan khongai diu na. Kipa umin, tuna hitabang phat loupi tah imu thei jeh uvin, amasapen tah in Pa Pathen chu thangvahna kapen ahi. Kei hi Helun dinga pute kahin. Cha tuna kum 50 ilop teu hi ka unu ahin. Vangset umtah in, kei hi neo jo kahin, mi upa chu ana um hen lang le, tuna hi thusei a pang ding ahin. Ka u in dalha tan. Hijongle anu, numeinu amin, ka unu amin, tin le achapa jong amin. Boilai ahi jeh in, mun chom a amin. Hitabang phat hi, hitabang loupi tah Jubilee jong um ding, natupan in loupi tah asai. Nahung thei lou diu ham, tile kahung thei taponge, atin. Phat chu on di deimo a, kei hin neo jo jong lang phat kan lo e. Ti chu Pathen lungsetna jal in, Helun in, katupa Helun in, anu apan, ana sah kha lou, ana chen kha lou, building thupi tah asah jeh in, apu keiman achunga kipa thu kan phong in ahi. Hitabang cheh in, song in asah doh ahin, achunga kakipah mama jeng in Pathen avel in kathangvah kit in ahi. Keihon, apu keiman, kakipah e katin, ahilou le, kakipapi e katin, imacha kathoh jou, kakithopi jou na umpoi. Hiche insung hin apu keiman, hiche building sunga hi ahung chen teng damna insung hihen lang, Pathen phattheiboh jal a chihna, thepna, vangphatna chu Pathen aneipa, Pa Pathen chun, hiche Helun insahna cheng jouse dingin Pathen in phatthei boh hen ti chu kaseidoh nom a kahung din ahi. Chu inlutna thudol a kasei hin tin, ateng le kin ni nei jiu a chun, tuna hi, hilai a ilop mo, mounu le moupa hi, mounu hi kei dinga kasopi ahin. Kum 50 chan gei damna hinpeh a Pathen ahi jeh in, avel in Pathen kathangvah kit in ahi. Ama hi, cha jong, cha pasal jong ahing in, numei jong ahing in, kakipah in atu gei amu jeh in jong, Pathen in atu gei amu thei jeh hinkho damna peh jal in, avel in jong Pathen thangvah um kit hen. Ateng le hiche insunga hin damna hinpe hon hen lang, damsotna hinpe hon hen ti chu keiman kasopinu hi khatna chungchanga kasei hin tin, tun, kamounu ha, kaloinu ha, koi hung thei joh joh hung hon hen lang, kipana jal in, thilpeh neocha ga bol diu nge. Hung ding toh hon koi joh nahung hon dam, hung hon hen lang, napu keiman bel khat nan pe hon nge. Hung kal toh hon pai. Hung jao toh. Tun, na yep ka dena. Tun mounu le moupa hung din pe hon o. Poi khat. Pute phat akichai tan, houbung te phat na hin, houbung secretary Doctor D S Haokip in phat hin lan tin, aman alah jou teng le EYD ten phat hin sunjom pai pai leu chun kipa um inte. Amasapen in phat pha phat hoi eipeuva, Pau Pathen chu thangvahna sangpen kahin pe in, program a chun veleu chun, hiche lai hi houbung chairman pa phat ahin. Hijongle tu jingkal pung 10 chun phone in bol in. Jinga kipan ding ME Delegate Conference Molnom a ho. Emergency meeting a tou ding jeh uvin nang na lo na tin pin le. Hung dingdoh kahi ti chu amasapen a kaga seidoh nom ahin. Tuni hi kipa nikho ahi toh kilhon in, inneite hin songchang khat a vacha ni asel uva ahin. Bolhoi mama jeng uvin, in thinsona jong ahin. Tiang le kum 50 hin Jubilee manna jong ahin. Hiche program a hung ho jouse jong hi. Program hi Church Committee veleu chun, Program Committee hi Church Committee le insung mite hi chun phat akim lang hita jongle nangho jouse houbung thakhel in kalim nau kipana thu kahin sei nahi. Hichea hin kave nai le program iti bang mun ni ahitah jeh chun Church Committee in program kana sem jing lai uvin, keiho kiti le kichom sen lou cha kei Salbung houbung hin hitabang program le hin chena lhangpi khat kana nei uvin hichu tunia hi houbung thakhel a kahin bol ding ahin. Hiche masang chun neokhat kaga seidoh nom chu, U Kaithang hi ama hi ahung lhun a pat in houbung mite nasatah a kamanchah khop e ti chu tuin atahsa dam thei lou jeh in, apotdoh thei tapon houin jong hi hahsatah a hung kikhom ahitan. Ahinla ahat lai chun houbung sunga hi Church Committee a jong ana pang, chubana ME member a jong ana pang, chubana houbung treasurer jong ana hi, chuteng le ama hi nute, masang lai chun Women Society kiti in, tua EWD ti uva, hiche bang ho chairman ana pang ahin, chuteng le ama hi, mihing hina hin, sense of humor, mi nuisat thei jing ahin, committee a hi, committee member ho hi lungkim tah a kihou ni le, nuichang khat ana seidoh le, nasatah a mi hi atilkhou ahi. Chubana hin, anina hin, in thensona program ahi kit in. In thensona hi amaho cheh jongle, hichea hung mopo jep hi, katupa Lalkhun le kachanu Ngahpi, amani mopohna diu ahi jeh in, amani hi pachatna sangtah kahin pen. Ajeh chu, ka pension masang college a student ho koma kana ha seipen tah chu ipi ham tile, chapang ho koma, napa le nanu in Changpol insunga nakhang netsah le, nangin bi in nasah teitei ding, bi insunga nakho kha ahile, langva nakho teitei ding, langva sunga nakho kha le, RCC building noi nanu napa naumsah ding ti chu kana ha seipen college a student ho koma kana seipen ahin. Tunin kaven ahile, U Kaithang le kanaonu Nemlamin, achate hi langva noi chunga ahin kho kha lhonin ahile, achapa le amounu in, tua hi RCC building noiya nomtah a nu le pa ahin lupsah lhon ding, ahin tousah lhon ding ahin. Hichea hin pachatna sangtah kahin pen ahi. Hiche chu kipa thu a kaseina hin tin, hichea hin kati ma bangin, avel vel a hung dingdoh lou ding kahi jeh chun, ajou phat le, phat khat kahin lah kibe kit in hiche chu, keima insunga kona pehdohna khat, thil khat kanei ding ahin, kipa thilpeh kanei ding, hiche masang chun houbung a hin chaidoh masang kating. Hichea hin houbung in, hitabang program kinei teng le hin, pon khat kasilpeh uvin chuteng le envelope khat toh kape uvin, hiche chu kahin bol ding ahin, pon silpehna hi houbung vice chairman pa hung tin, ama toh in silpeh un tin, chuteng le, sum dangka ijat ham kahepon envelope a in chun peh u chu kahin pedoh lhon ahi. Amanin hung phatchom ngai inge kating. Tuin ken gasei jeng thei hin jongle, hiche hi order mun chom lang, mun chom a pat a hung ahi chun, Gogo nu hung hen lang achapa in ipi ahin lam chu hung sei in tin, pehdohna khat kanei ding chu kei phat kisai nong tante. Chapa Gogo in phone ahin bol in, kani le kagang in ingailu mama jing uvin, kei hung thei jongleng, pon Saipikhup ho kisilpeh le mi apeh kha diu jeh in, amanin adamsung lhon a, kikoi lhon a ana sil lhon din thil khat ana gonpeh in ati jeh a, tuni a thil neocha kahin pe ding kakipah e. Maicham hi kin thempu Reverend Hemkhomang pehdoh tan hin nei kate, houbung min in. Keima chang program khat kathum le khanglai ten program iman diu ahi ti jeh a chu khanglai program toh kahin kop pai ding tan tin. Khanglai hi angaina mong a hi, houbung in program kisem jongle mimal in a hi part kila ngai lou hin. Tuchung hi keihon jong law ka break u hin. Ajeh chu in neipa hi, adeh den Lalkholun hi ningkum in album kana bol uvin, khanglai ten eihin sah kho lai tah hin la khat sponsor eibolpeh uvin. Hichan geiya khanglai ngailu mi khat chu khanglai panpinan ngaicha chu khanglai ten no kati thei pouvin. Injo khat tah le houbung mihon Lalkholun ten nang khanglai ten pan nalau ve tia hi nin min phah uva le vang chu nabol khel diu ahi ti chu kasei masat hin lang, aman khanglai dinga contribution hi sang behseh ahile khanglai ten part kalau hi. Houin program tilou a chu mun danga hi part kana la kha pouve, part kala pouve ti chu hitabanga hi na, usher sen lang, hall sah hen lang ijakai hi kabol ngai mong mong lou hi. Khopi len tauvin ti chu kaga sei hin. Tuni hi khanglai in, hitabanga hi invitation ho kamu teng uleh hin, kipa jal vetsahna chu thil neocha hi kabol jiu ahin, khanglai tohkhompi ho hung uvin tin, kani toh kagang jong hung dingdoh in tin, chujou teng le Helun teni nupa jong langa hung in tin, ken jong in lutna le ni teni kichen kal kum 50 kipapina in thilpeh kanei ding ahin. Hung vo, chuchun bol chai u tin, keiho phat kichai ta no. In na lut thei hon jal in kan kipapi mong mong e. Tua hi program dungjuiya chate phat hi ding ahin, chate lah a koi penpen in nasei diu ham? Khat penpen in sei leu chun kipa um inte. Kipa in tuni nikho, hitabang kanu le kapa kin a mi hijat nei hung lhahpeh jeh uvin, naboncha chung uva kipa thu kahin sei e. Tulai chu bohse kaha vei mama jengin ka o jong hi, tuni bon hi ka o hung sohdoh in, tuni a mi hijat in hitabang kin iga mankhom thei u le kipa mama jengin naboncha chung uva kipa thu kahin sei e. Tuni hitabang kin gon kahin pat u hi, kanun jong ahin sei tan, kanaopan jong ahin sei in, abul lang ho chu hin sei da tang kating, ka o jong kisuhse suh hin. Pathen in kataona te ho ahilou le, kanun muntina taona ngeh te ho, tuni hin itaona te ho aguilhung in hitabang phat ho hi imu thei tauvin, kapa jong hatmo tah le ahilou le dammo tah in um jongle tuchan geiya atou thei ho hi itaona jal u ahi ti chu iga phondoh u hin tin, kakipah lheh jengin, kanaote nin hitabang kin gon ahilou le in ahin gon hon a, ahilou le amani lunggel hi kahin botanpeh jeng ahin. Kanaote nin jong ahetthem hon bana, eina hetthem hon ding jong katahsan in. Amani hin lunggel a in hi phatecha sah chai ding, chuteng le December lang khu le amani kin toh loupi tah a, alunggot bang tah hon a man ding ati, lunggel jong ana nei hon in, sei jong aseidoh hon tan. Hijongle hi insung kihouna chun nangni phat tampi nanei hon nalaijin, tu chunga hi inu le ipa a toh hiche in hi kijou hih jongle igop diu ahi kati a, i ati hon ham, ati hon lou ham jong kihelou a, hiche hi kagon khum jeng hon ahin. Kanaote ni jong kagel a ahile achol mama hon in, hijongle hitabang kin jan hichan geiya jong jan imu lou leu khop ma ahin boipiu ahin. Kei le kanaote ho hin, nu le pa toh thil hi igon a ahile anom in, tu chunga hi kanu le kapa kin ahi jeh hin, amani hetsah lou ding jong khat jong ga um kasa kit jiuvin. Keiho ucha Helun ahin, Ngahpi ahin, ilanga hi aboi uva le kihoupi a, kihoupi man hitalou u. Kihou lou beh a hiche program hi kigong ahi jengin, insung meeting chu um thei ta mong mong lou. Jingkah atho ahile Helun didi vang chu aphone toh hung tho a, ache chu jan ka imut gei uva hung ama hi in hung lhung ji lou lai hin. Chan chan a hi manmo tah hijongle veng kanaote toh kahin seikhom jiuva, ka on ka ol le abang le, Na vai nom e ka kiti uva, abang le ka chol e ka kiti uva hitia hi. Ka kisuhto ka nu jongle, phone toh i toh, boi neo neo a ka hin gon u hijongle, anikho jong imu tauvin, a program jong ijat ham khat iche lha thei tauvin, ka kipah lheh jengin, hiche chu kipah thu ka hin sei na hin tin, chuteng le, tuni hin tamtah jong sei ding jong ka nom in ahinla, ka o jong hi, ka buhse vei jeh in, ka o jong hi duhdah thei hih in. Mun chom a ga ti dingin Motbung langa, ka palen, ka nulen mel ka mu lou jong hi, ka thomhao mama jeng uvin. Tuni hin, ka nu le ka pa kin hijongle, ka pa thusim sei thei ding a pute jong hung thei talou. Ajeh chu ichen nau aboi tah jeh in, ka nu thusim ga sei thei ding a jong, ka pu jong um kit talou, ka pi jong hung lha lou, ti ho hi. Ka ga gel a le, thomhao um chu ka sa thouvin. Ahinla mi hi jat jat in nei kikhop khompi uva, ka pun jong pute phat na phat aga man thei ho hi, ka kipah mama jengin, ka pute ho chunga jong kipah thu ka sei in ahi. Ka pate ho ti dingin tuni hin ka pate ho mel mu ding khatcha um tapon. Ka pan eu hila, ama hi ana um talou ahin, ka palen ahung thei pon. Chuteng le abon uva, ka pate ho hi Sadar langa um ahin, Singngat langa um ho ka kou kit u le, i gamsung u boi lou jeh ham, shutdown ti tabang ho ajah kit jeh un ahung ngam kit pouvin amaho jong hi. Khatcha Singngat langa ho jong mel mu in aum tahih in, phamo chu, mihem hina chun akisan hijongle, dinmun in i gamsung un ato talou jeh hi, kati mai jin, ka nu le ka pa jong, hitabang kin, mi dinga chun thilgon hi bainan tin, ka sah dan dan chu, iti ham, ahung nai cheh cheh le, ka imut mo cheh cheh, ka khah jongle, ka bohkhup ma ka tao Pakai, hiche nikho hi, nei puilhung poupou jeng uvin, ka mu ati jeng jin, asei be ding jong khe pon, ka pa dinmun ka vet u jongle, ka sauvin chuteng le, gamsung boi jeh in ahung thei lou ding ho ka gel u jongle, thomhao ka kisauvin, aum kham kham beh jongle ka kihou man kit pouvin, natoh natham jeh in, hijongle, Pathen in ei lungsetnau akidang in lolhing tah in eipui tauve, Pathen ka thangvah in ahi. Chuteng le ka nite ho jong koimacha hung thei pon, ka ni ho lah a alen pen, ka ni Kim, ka ni Chong ahung thei in, ga dindoh sah ta ding ahi, ni khat vei hung ding ta di o. Ama hi ka ni lah a ka ni len pen ahin, ka gang la hoi a tou ha. He gang hung ding o. Amani hi ahung ahi pen jeng hon in ka pa sopi lah dinga, ka ni toh ka gang ahin kipah men e, he gang ei toupi hon o. Chuchu ka ni ho lah a, ka ni ahung thei sun ahin. Chuteng le hiche program kigon ding ahin, thu la kisei thei pon tin katin. La khat beh hi ka nu le ka pa a dingin kisem hen katin lunggel ka gel in, la sem ding dan chu ka geldoh thei mong mong pon. Ka lungdon man in ka sopipa, Jamkhulal, Lal um nalai am o. I hung dindoh pi ta di o Lal khatvei, lungset tah in. Ka kipah e, hung na tou tan. Ka nu le ka pa a dinga hi, hichan chan a i hin pui u, achate, thina thei manna thei lah ahilou ahile, ipi lah hijongle, apin anote a opkhum banga, i hin opkhum uva, achate hichan chan ahin so uva ahile, alunggot hon bangin la imacha kiboldoh pon tin, thu la kisei thei pon tin, la khat beh hi kisem hen katin ka gel in, hung doh thei ta mong mong lou. Ahile, Lal hi ka phone in, ahi Lal, la ka sem nom in, ala ji di chu la ka he hi in, asem ji la ka he hi, iti ka bol dam katin. Heuling, la chu i sem ding a lunghel jep angai e tin. Kei chu la lunghel na mong mong um thei lou, ajeh chu dukan hong ka hin na. Lunghel ma la chu, mi khat in um dan chu, sikhar um am, talap um am, til um lou, til um lou na, ati kit, iti kit, iti dan na, ati kit, koi lunghel ma la chu, lunghan lang jo a chu ki um hin, la sem di dan mong mong chu um thei lou, ahile, ka hung kigong tan. Pen khat le notebook khat hi kan la doh in first line ding cha jong chu um lou ahi. Ka sem got chu. Lunghel jep angai atin, achu hile jan la kisem le phatan te katin. Jan Jubilee la ho hi kangai, ahilou le, chaten anu apa ahilou le, iti la sem u ham chu, la chu kachu ti ngai ngai jeng, kikhovah dih dih jeng ta. Ahivanga chu eia kona chu hung doh mong mong umlou. Chuphat na hi kisurrender dei tai katin. Ka inkote koma kasei le, la bol thei lou lou chu bol ho. Nga doh in eiti uvin. Nga dei jeng a katin, kei jong chu. Nga dinga kakigot, la kathang atom kit in. Min bon asem doh le ita, ipi ti ja kati la kangai kakipat kit. Hung doh thei dih mong mong lou, chuphat na chu Lal koma, iti kagon got vangin ahithei he, Lal nangman hin kimopoh tan katin. Lal chu kachu ti ngan si. Ahile, Heulhing a thu lhanglhon khat beh jong chu hin sei tang o, ati. A lhanglhon di jong kahe he, boi, a first line di jong kahe he. A verse di jong kahe he, a chorus di jong kahe he. Hin kimopoh in katin, ahile thipchet in kaum tan, kadon tapon. Kakipah mama jengin Lal in eihin boipi in la hi kahin sem doh ahitai. Lal vanga chu la hi kahin sem doh ahitai. Injole, kanao Lhingcha mama in hiche la chu, Jubilee la chu, eihin sahpeh diu ahin, kanu le kapa a dinga kasem u ahin. Ahile, kalhin lou dan dan chu, kanu koma hin, hiti hin Lal in eihin sem doh in athu kahin sim lhah ding hi hen ngai in kati le. Apha soh kei nai. Ahinla ti khat hi ahung um tan. Kanaopa Lalpu hin imacha kahop lou ahitan kei hin. Ami akisem thei lou na na chu ahop ji ipi ham jong. Kanaopa momo chu kagel doh lou hiti, ana lungnop mo da jeng hen. Ahile kanu hin ahin sei kit in, ahile Lal koma chun phone kabol kit in, Lal ahi e kanun, nanaopa beh jong themkhat ga kihopa le atin, itin hin sem kit ding ham o kati le, ahi chu ho tabang chu kasei chu la bul abal a pat chun ti chun hin sei la chu asem ji khat jong um na ve ta atin. Tu, Lalpu neo khat kaga hopa nao khat jong aumin, kanao um ta hih jongle. Tuni a kabol u hi, kanaovin jong um le kipah mama ding hin, hinla aum talou jeh in, hiche la a chu neo khat kahin jaosah u hin. Kakipah mama jengin Lal in jong kalunggel, asopinu lunggel, kabol mo, eibol doh peh jeh in, Lal chunga kipa thu kasei in, chule kanao Lhingcha in jong ijat ham khat eisuh dih peh uvin, ala jong hi injo le eihin sah peh diu ahin, la sem teni chunga jong kipa thu kahin sei e. Midang jong hi kit lou, nangho het a chun Boijang, Boijang kiti jongle, keiho hin Lalpu a hi kahet u hin ajeh chu Jangkholal ahi jeh in, kanaopa mong mong ahin, Boijang in jong hitabang nu le pa kin a, asang ho hin pohdoh jeh in kipa thu kasei in, sound ahin, decoration eibolpeh uva Miriam te u chan jong, decoration ho nal tah in eibolpeh uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in, chuteng le injo, Khanglai chairman pan ahin sei bangin, Khanglai hon jan hi apat in, sun nilhum in eiumpi uvin, chuteng le tuni in jong pan nasatah in eilahpeh uvin ahile, Khanglai ho jouse, achaina chan gei in jong neipanpi kit uvin lang, chuteng le hichan chan a neipanpi ho, Khanglai ho hin mipi a tuni a hung kikhom ho jouse nabonchauvin agamla nai ho jouse nachung uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuteng le, thilpha neocha cha kapute ho, kapate ho kahin pe nom in, hiche chu kanaote hon in kithopi uvin lang, a program hi kanu le kapa ahilou le kanaote ho gon jong chu hinan tin abul alo hi kei kahi jeng ahi jeh hin kabol khel jong tamtah hung um ding, lhacha ho jong, in a jong kache lou, houin po ahilou lampi po a kakitem a, lhacha hon jong, kipah tah a jan hi a kipatna social work a hihen lang, tuni an honna a hijongle lhacha ho jouse nabonchauvin, mipi lah a hung tou thei hijongleu chun naboncha chung uva lhacha ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong e. Tuhin ka pute ho, thil neocha cha hijongle, ka nu nungsang ho, ka nu penpi ho, ka pute ho hi thil neocha cha hin peng kating, ka pu Len, ka pu Paominlen ahung theilou jeh in, ka pu ho hin peng kating, ka pate ho hin peng kating, ka nite ho kahin pe ding. Chu ho jouse chun, aumlou ho jong, aum um in neihin lahpeh uvin lang. Amasa penpen in tuni a ka nu le ka pa kin eibolpeh uva minister pa ahin, chuteng le, conduct pa ahin, amani hin bol masa pen in kating, minister pa, hilanga, hepu hilanga hung in lang. Thilpha neocha khat hijongle kaga bol nom uve achaten. Conduct pa, Heulun. Ka pu ho. Ka pu Lhunthang. O, toulou hita. Ngo he pu. Abanin, ka pu Len ahung lou jeh in keihon na olpeh tauving kating, Hesim, Paosemlal, kasei masat lou jeh a hi um jong umlou u hintin. Um a, Sem, hung o. Aban le Paolenlal. Aban le Haosapu ka pu Lalboi. Ka pate ho hi, ka pate ho koimacha hung lou jeh in keihon na olpeh tauving kating. Abana ka ni hung jeh in ka ni jong thil khat kapeh nge. Ka ni bou hilou dingin ka gang toh ana mankhom dinga hiche kan peh ding ahi. He gang nang di jong ajao thotho nai. Amen. Ha? Ka gang o. He gang hung o le. Bong eiholpeh uva ka pa Lamthang, tunia i neh a diu bong hi ka pan eina boipi lheh jeng uvin, hiche hi, thil neocha hijongle ka pa jong hunga eihung kilahpeh diuvin ka pa Lamthang kahin kouve. Kaldoh pa. Abanin, Lalal, Jamkholal. Lal hung o. Abana hin, Ngahpi hung intin, tin, eitundoh peh u, kiti le kapu, Janglam mistri pa na, kapu jong hung in lang hilang a hin. Natuten thil neocha hijongle kipa thilpeh a kapeh nom u ahi pu. Pa thu eiseipeh pau ka u Kam, ka u Kam hung o, Upa Jangkam. Hiche chu, thilpha neocha cha hijongle, achaten kahin bol thei sunsun u chu kahin bol u hin, alhinglel tampi um ding ahin, chuteng le hiche kin kahin gon uva pat na hi, insunga, kapa la, ipi ham kihouna ho a hi pang thei ji talou ahi jeh in, insunga kapa lam, kabepau, kapa lam a hi aboncha keiya, chena ding hijongle, sei ding hijongle, kou ding hijongle, afel mama jeng hon in kanu le kapa hi, nu le pa toh, seikhom ding ijat ham khat hi, ahilou ahile tem ding, sei ding ijat ham khat hi amanin eisuhfelpeh uvin, kakipah lheh jeng un, sun ahin, jan ahin, natoh natham hihen lang ipi hijongle, kapa lam a ahin, kanuva ahin, chuteng le naote ho ahin, nangho jouse chunga jong, kipa thu kahin sei e. Chuteng le tuni a ahung ho jouse hin jole, kapa, bepan jong hin sei nan tin, hijongle chate hon, tuni a hi, ahung kikhom ho ahilou ahile, ngailut cheng, kakou khom ho jouse hi, an neh kahin gong, an neh ding kahin gong uvin, atui lou vang chu lhacha ho khut hitan tin, iboncha kei uva, an ina neh soh kei diu ahi ti chu, mipi ho, naboncha kei uva kahin tem ahin, chate phat ahi jeh in conduct pa koma, phat neocha khat hin kithum be kit leveng, Motbung a, kapa len ahung theilou jeh in hilanga hin achapa kanaopa khat aumin ama jong chun phat ahin man ding ahin, hiche jong chu conduct pan, eina hetthempeh kit nalai uvin lang, chukit teng le tuni a, hiche kin suhhoi, eisuhhoipeh u le, eijemhoipeh uva, artist inei ho, minthang mama jeng ho, kana kou uvin, nungah Lalparjo ahin, chuteng le kanao Lhingcha ahin, amani jong hi insung min, thil neocha cha kipa thilpeh, kapeh nom uvin, amasapen in nungah Lalparjo hung le kipa minte. Lhingcha, hung o boi. Abana, natoh natham jouse, avat apa jouse, eivetsuipeh uva le eigontuppeh uva khanglai te, jong thil neocha hijongle, tuni a, inneite, kanu le kapa dinga achaten thilgon, ahiloule thil neocha cha kabol ho hi khanglai ten jong hiche hi neihung lahpeh leu chun, kati e. Pathen jal chun ka kipe man hih in. Lal khatvei hung kit ta diu. Ka la semna phat jong asot din, keini hin phat jong kan man sot jep hon di. Lal, lungset tah in hung ta diu, Lal. La sem man ahipoi o, kipa thilpeh hi. Kei jong. Abanin, bepa, ka palam, khatvei hung ta diu. Ka sei diu, houbung a hihen lang, khosung a hihen lang, mimal a hijongle ka sei diu jouse eiboipi uva, ka nu le ka pa amani hi, thilpha, pon khat ga silpeh unge. Kei phat hichan chu hitan tin ka seikhel ho, nei ngaidam un lang ka seikhah ho, ahilou ahile ka bolkhel, ka bolkhah jong hung um thei hin. Chu jouse kingaidam utin avel in hin sei kit leng iboncha kei uva an ineh soh kei diu ahi ti chu, mipi ho avel a ka hin tem kit hin tun ka naopa phat ga ping e. Hitabang phat pha phat ho eimusah uva, amasapen Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masapen ahi. Kei hi kahile, Motbung a hiche lai insunga dinga apali nu chapa, amilai kahin. Kei hi hiche lai muna um kahi in, keima, kei bou hi kahung lha thei tan. Sadar Hills langa insung mite khatcha hung thei tapon. Ahi tale, kei ka um jeh chun, ka dindoh lou le, ka ki-oimo in, hiche tia chu phat khat a kithum kit ahin, eina hethem uvin lang. Ka nu le ka pa, ka pa neo le ka nu neo, tuni chan geiya Pathen in damna eipeh lhon a, ka pa veise lheh jongle, insah chai ho damsel a amu a, chuteng le amani kichen kum 50 gei Pathen in eipui lhung lhon a, amani jong, tuni chan a, ka pa hat, ka pa neo hat, mo lheh ta jongle, mipi mai a tou thei lah lai jin, hiche jal jong Pathen ka thangvah in, ka pa neo chunga jong ka kipah e. Chuteng le, hiche in hin gong a hin boipi a ka sopipa Helun ahin, ama jong hi, hitia hi, ong man lihil a, hoilang langa alhai toh, a insah ding aboipi toh, ka pa ajen ding toh, hitia hi, hinkho ama jong hin. Boitah in man hin, hijongle tunin jona chang thei in, hiche hi Pathen jal ahi jin avel in Pathen ka thangvah kit e. Ken sei ding bol ding jong ipi jong ka nei dih poi. Ipi jongle, ka nu le ka pa damsel a aum lhon kum 50 akichen lhon, an man thei lhon jal a kipapina a, Motbung langa insung mite jong thei ta hih jongle kati a ka loinu te keinin thilpeh neo neo kan kigon lhon in hichu hin peh ding kati lhon ahi bou e. Hin choi o. Chuteng le, Lu nangni jong khatvei hung dingdoh hen tin kadei. Phat jong chu kino lheh in, kei ding jong sei ding tamtah jong um dih pon. Ka pa chu um le pha lheh ding ahin. Ahipeh le kipa vetsahna, hoi le hoilou le tia thilpeh neo neo ka nei u hichan chu hitante. Ka kipah e. Masan phat pha eipeh a Pathen ka thangvah in, chuteng le tuni ka kipa nikho uva eihung kipapi ho jouse chunga jong kipa thu kasei. Tuni hi ka nu le ka pa kichen kal kum 50 lhinna ahin. Hiche sunga hin ka kimanchah nau hen lang ka nu le ka pa hinkho, sei ding hijongle, sei ding tamtah um ding hin hijongle, tamtah ho chun sei pong kating. Pathen in ka pa phatthei ana boh in, mi dingin imacha hijongle service neokhat ahin bol in, hiche a pat na hin insung ho hi kahung kitoudel nau khat ahung ahin, Pathen in phatthei abohna tamtah aumin, mi tamtah service pension louva ahinkho bei um jing laiyin, ama hi Pathen in alungset in 2006 in pension ana hi in, chujouva jong kum 20 langpi hi ahung hi kit tan, tun atahsa hat ta hijongle Pathen in mi lah a ahiloule pa ngaicha louvin eikoi uvin, mu thei dingin ahin ho Pathen in akoipeh jing nalaiyin, chuho jeh in Pathen kathangvah in. April 28 nia hi Christa hinna pengthahna dihtah chu ana nei ahin, hiche a hin kapa hi sum le pai insunga service bol ahi vang hin, akinopsahna hinkho imacha aneipon, chulanga service bol jongle, chulanga hin abol lou ho natoh tabang banga hin atoh a hinkho ahung mana gentheina tamtah jong ahin thoh ahin. Chujeh in neile gou tamtah eilamdoh peh uvin, in le lou hihen lang chutengle mi sangin genthei in achate jong eikoi pouvin, chuho jeh in Pathen kathangvah in, 1990 kum a hi April 20 na hi kapa hi ana pengthah ahin. Hiche a hin avangpha lheh in, date of birth kicheh tah ani anei in, khat hi apen kum ahin, chutengle khat hi lhagao a apengthah kum ahin. Hiche a hin Pathen ahet jeh in, ahiloule pengthahna dihtah ana nei jeh in, kapa hin thenna hinkho akhohsah in, ju le sa neh a insunga boina sem a ahiloule kholai dunga mi toh kinah a kibau ho jong imacha tuni chan gei hin kamu khapon. Chutengle akhut tah jong hin khamthei alen aneo hen lang ipi hijongle achoi ho jong kamu khapon. Hiche hi achate keiho dinga kitilkhouna lentah ahin. Kapa apengthah a chun, kanu neo in jong ana sei tan, bongchal lentah hi ana thah a houbung mipi chu ana vah ahin. Keihon kahepouvin hijongle, keiho kihilna thei ding thusim ngei tahtah tamtah jong eikoipeh uvin. Chujeh in pa phatah Pathen in eipeh jeh in, kapa chung le Pathen chunga kipa thu kasei in. Chutengle, kanu hi taomi ahin, achanga atao jongle insunga ho oging lutlut a tao jing ahin. Kanu taona jal vanga tuni hichan hi kaphah uva, tuni chan gei a hi ama taona jal a thil lolhinna tamtah kahin mu hin. Injo in kanu neo in ana sei tan, kum phabep ijat ham khat chi masanga chun khosunga hin nute taona ho chu ahin phutdoh in, tuni chan gei in ama jong apang jing thei in, ataona ga jeh a tuni keiho mi bangin sang tahtah hi jou hih jongle veng, tao lou hile tuni kadin chan u hi kadin jou lou din, taomi ahi jeh a thil tamtah, thilpha insunga dinga thilpha tamtah ama taona jal in ka insung uva alhung in, chuho jeh in kanu jeh in kipa thu kasei in. Chutengle injo a khutjem kahin bol u chu kibol ngai ham, kibol ngai lou ham jong kahepon. Hiche kin kigon ding ahin, ipi kibol ahin pha ding ham ti hi kakigel in, thusei them jong akihilou jeh chun, ahiloule thil thupi tah bol ding jong sum le pai hao jong akihilou jeh chun, themkhat khat na ka u toh saving kahin bol lhon hin, 10, 20 kanei kom lhon le, 100, 200 kanei kom lhon le, tia chu kahin bol lhon hin. Keini u chan kabol ding kati jongle, ahithei dih pon, ipi ti bol ding ham kahepon, ahivangin program kipat masanga chun Reverend Pu koma chu kasei lhon le aman bol ding ahin bolpeh tauvin, hiche kin chu keiho kichoisangna ding hilouvin, ipi ham, kapa hin service ahin bol in, achunga hi imacha sana neocha khat hijongle kaikha lou, insung gelkhoh a hitia hinkho ahin man jeh hin, hiche hi mi dingin imacha hi hijongle, hiche neocha khat beh hi hijongle, achunga um hen lang, chutengle dampi hen lang, Pathen in amani jong phatthei boh jing hen ti gelkhohna jal a chu kahin bol u ahin, chutengle kahin sem uvin chu ka un hin choi in tin, kahin pehdoh diu ahi. Hung kinu vo. Ken sim inge. Kanu le kapa hetjingna dinga, chulai a sunga granite na sem ding kati phat kanei lou jeh chun jan hi pung 2 channa katoh u le, imacha kibol man pon, sem thei dan dan a kapu Nehlenlal kahin kisemsah ahin, chuhin Jopa le Chunnu, Kopkim a kum 50 geiya damkhom a neihinpui hoinau lhon kipapi in Pathen kathangvah uve. Guiya Kaicheng in, K Salbung, the 5th February 2026 akiti e. Kichen kum 50 lhinna Golden Jubilee 1976 to 2026. Mimbam kahung penau chun le jo, tuni nangni kichen kum 50 lhinna eihung puilhung u chungmang Pathen thangvah in umhen. Navon choi chengin Golden Jubilee nikho hin tahmela mu jing thei dingin hiche mangmo thilpeh hi sahlut tah in kahin peuve. Pathen in nadam kumkho sotsah lhon hen lang, natu nachate dingin hamphatna hung hi jing lhon in. Pathen. Themcha khat kasei be nom kit nalai in, insunga hin, kanu le kapa jeng seh hilouvin, ima lam jouse a school lang hihen lang, ahilouleh lhagao lam hijongle, ahin tilkhou jing uva, ahin mapui jing uva, kanu neo ho chunga hin thilpha neo khat tuni hin chance in lang kating kabol nom in, chuchu, ka u in pon khat hin choi in tin gasilpeh lhon inge. Pathen loupina chang tahen. Tuhin houbung ho thil neocha khat kanu le kapa akichen hon het jing na dingin thil neocha khat kahin gong uvin houbung lamkai ho lungset tah in chin hung lahpeh kit leu chun. Kakihaidoh kit u hita chu. Maban le, hin jou phat le, thuseina phat vang kan hon talou ding ahin. Kipa thilpeh pe nom ho phat bou kan hon ding ahin na. Ajeh chu mi 20 langin phat thum in. Mi 20 chu thu isei uva ahile, tujan ikhovah diu ahitan. Ajeh chun, thuseina phat vang kan hon lou ding. Ahinla, khotol haosapu vang chu ahile, alou thei louva. Aman sei ding um tei ding ahin na. Ama bou phat ipeh ding u ahin, adang vang chu ahile, thilpeh bou napeh diu ahitai na. Tuhin, vahchoi la sa dingin, nungah Lhingcha, ama phat pe tau hite. Anjoi sei bang uva chu, u teni kichen kal kum 50 lhinna ahin, chule Pathen phattheibohna jal a in le lou ahin lamdoh ho le in ahin sahdoh ho ahin, U Lalpu chung thu ahin che kahin sahdoh ding hi inte. O chun le jo Pathen phattheibohna jal in damin hinkho namang lhon in. Tunin ahung lhung e kum 50 Jubilee. Pathen mapuina bou ahi ichan loupi. Na ngailut von choi hon kahin kipapi uve. Pathen lungsetna in nama lhonpui jingin, phattheina chamkim in najui jing jeng lhon hen. Hatchungnung o Pathen kahin thangvah uve. Kachan diuva nathilgon ho tunin kamu tauve. Nei ngailut nau kidang japi anglena a ngasei chim pouvinge. Na ngailut von choi hon kahin kipapi uve. Pathen lungsetna in nama lhonpui jingin, phattheina pon hen. O Pathen phatthei kachan ho aloupi e, in le lou a nei vangbohna. Tunin na angsunga maicham kahin semui, na phattheina jalin na min kathangvah ui. Na ngailut bonchoi hon kahin kipapiuve. Pathen lungsetna in na madonpui jingin, phattheina chamkim in na jui jing jing lhon hen. Lunga milmo Boipu, tunin singsung mite thaulhah beh in nei hung vil un. Na chun le jona choi cheng lunga mang lou, lungmonna ding thangvahna kon nei hin veuvin. O chung Pathen ka insunga nang loupi o, na phatna ho juia kalsong jing thei dingin, na min loupi jing hen, atonsot tonsot in. Na min loupi jing hen, atonsot tonsot in. Ka kipah e, Pathen loupina chang tahen. Lasa ho jong athem cheh cheh uvin, program jong anom cheh cheh in. Tahi anom cheh cheh khat ibol kit diu ahi. Wedding cake, cake cutting. Tahi bol diu hin, arrangement um thei dem tu hin. Tuta chu in hetsah jeh uva chu ibol gei u hin na. In ma hetsah u le matah bol thei thil ahin. Ipi le, mipi ho jong hi gilkel dangchah tante ti chu ahin. In neite na gel u hi pi jong le, cake cutting phat chomcha phat na pe u hite. Kipa thilpeh phat chu. Cheu ting chu le ichi pai pai diu ahitai. Hinge, kipa um e. Athupi pen, apoimo pen ahin na. Chun program a, injo a kasei banga chu kipa thilpeh phat hi ding ahin tuin. Ahinla hiche masang chun nungah Lalparjo hi lasa them tah ahin. Ama hung hi mi jouse jong ikipah uvin, alasah hi ingainom cheh uvin. La khat bouseh asah pa chu akichim jou pon. Hichun atum ben special in khat ipe nom uvin, tu nungah Lalparjo phat lasa dingin phat ipe uve. Itih lai jong kikhel neilou, hoichan muna jong um jing jing, nam din dinga Pathen pha, Pathen hing le kikhel neilou, deium tah Jesu kanei. Amen. Eipanpi jing Jesu kanei, eiumpi jing Jesu kanei. Aman boi lai anei ngai poi, leiset thilin asuboi lou Jesu kanei. Lungkham pong kate Jesu kanei, jou le nalin eibol jongleu, taimo le thet in um jongleng, deimo le hot hijing jongleng, eingailu Jesu kanei. Eipanpi jing Jesu kanei, eiumpi jing Jesu kanei. Aman boi lai anei ngai poi, leiset thilin asuboi lou Jesu kanei. Lei le van sempa Jesu kanei, lampi dia eipui jingpa, lungkham lai kipana eipe, ikim neipa Jesu kanei. O Jesu kangai pen e. Eipanpi jing Jesu kanei, eiumpi jing Jesu kanei. Aman boi lai anei ngai poi, leiset thilin asuboi lou Jesu kanei. Aman boi lai anei ngai poi, leiset thilin asuboi lou Jesu kanei. Jesu kanei. Loupina Pathen chang tahen, kakipah e. Hello. Kipah lheh jengin, vahchoi la chu ngai lheh jengin. Phat hi ong tam hen lang kisah sah sah jeng le ngai thanom in na. Ahinla phat hin adai tapon. Tua hi kipa thilpeh phat kan hon ding ahin, amasapen in phat jong chomcha aman nom ahin, khotol haosapu Doctor Lalboi ama phat hin pe masang kate. Ama jou a na kiging dingin, insung chanute hi kimapeh lou le, in jou le an neh phat le i boi thei u hin. Mo hi i mapeh diu ahi. Tun Doctor Lalboi haosapu phat peu te. Boi mama jengin, phat lat jong kiphat um in. Phat sot la pung katin. Kanu le kapa hung thei lou jeh chun, kani le kagang hi kum 50 kichen kal kipapi nan pon hin silping katin. Katupa Helun le loinu hi, nikhat le kaloinu toh in lutna hin bol nang katin, tun amani hi pon hin silping kati. Hello. Phat hi hin tol tu nge na, na khongai ta diuvin lang abana. Tua ho sese chun pet ja chai uvin lang. Phat hi cha hin, aphat dungjui hin tol nge o. Tua ho sese chun chai uvin lang, phat hi aban nei chan hin tol nge. Ipi man tho tho diu hi na. Hichan chun phatsah phot ute o. Khat teni jong adin hon jong chol thim hon tan tin. Abanin insung chanute, insung chanute jou le Pa Nehthang Gamnomjang Haosapu ana kigong pai pai le kipa um inte. Kipa um e, phat bichin laitah a phat kan thum a conductor pun phat hin pe jeh uvin. Sei tam pong katin chang khat chang ni kan sei din insung chanute. Hi kilong chanu hi kalhom mama jing uvin, tuni hi sum themkhat kan donkhom u, kasei lou a kho ahi na kadonkhom u ahi a chu. Themkhat kan donkhom u, kalhom behseh jeh u chun katuteu jong pang nalai in. Amaho hin, tua hin kipa thilpeh kan pe diu achang cheh uva. Lim tah hung kilah diu kaphat u chan chu kiti dei tai. Mopi jing thei ahin, hijongle ngailutna jal a, tuni kin ni ahi jeh chun, hin kipechop chi le boi ding ahi jeh chu phat kan thum khoh khoh ahin, kum 50 chan kichen kalmong thei a, pate ni Pathen in damna napeh hon jeh in Pathen i thangvah uvin, ngailu ding chate, kum 50 jou a nachenna hon dingin hin sapi chate ho jal in jong kipa thu isei uve. Ti chu hi intin, kum 50 Pathen in damna napeh hon jeh in kipapi nei in. Kei kipana hon vetsah in kei le ka inneipin jong pon khat in silpi hon in kating. Chule Helun le Ngahpi jong dingdoh hon in lang, in lutna kin achom a iman diu ahi. Upa Ngamhao jou le nute taokhom ho nakigong pai pai uvo. Abanin Upa Ngamhao jou teng le nute taokhom ho. Helun le Ngahpi in lutna chi insunga na kitah hon dia kan pe diu ahi. Lang a kit no Helun. Chuchu. Nute taokhom ho jong kigong sa nam bou. Ka kipah e, group kahi jeh uva chu chang khat chang ni ka ga seidoh nom ahin. Tuni in, ka u Nemlam hi ajouvin jong ahin sei tan hatnu in. Hiche khosunga taokhom group ho ana phutdoh chu ahi e ti chu ihin ja tauvin, hiche toh kilhon chun. Tuni hin khosunga nute taokhom ho hin, lentah chu ka hop jou pouvin hijongle. Taokhom ho member sunga, kin le dong nei um a ahile, in lutna ahin, ahilou le birthday ahin, chuteng le tu le cha a kona pass lopna ahin. Hitobang ho a ihin min phah teng uleh, kipapina jal a chu janga value ahi, neocha hijongle thil kana peh jiu ahin. Tuni hin ka u teni jong Pathen in akichenna hon asuhpi lhingpi a, kum 50 chan hinkho kikimsel a Pathen in ahin pui lhon a. Tuni a hi achate ho jouse jong, Lhaleng vai louhel a ama lhalim noiya hinkho nomtah aman uva, chuteng le amani jong pagong meithai umlouhel a, hichan Pathen in ahin puina chunga hin, nute taokhom hon jong kakipapi uve, ti chu kaga seinom hihen lang, chuteng le tuni hi kin ni ahi jeh chun, in lutna a hin, panna thei chan a ikhohsah soh kei uvin, hapan chehna ma jong leu hen, adehset in Helun teni chunga hin kipana sangtah kahin phong uve. Ipi jeh ham itile pasal ni le thum jong hilou, nang tunin hilai a napang e ti ding jong umlouhel a, ama kisumil leuva pan hinla a, kanu le kapa adam sunga hi itile kipah thei dem, itile alungmong thei dem ti hi gelkhohna neitah a hichan a pan hinla a, in jong nomtah a hin sahdoh a, tuni nikho a hitobang kin in bol theina ho hi, hiche ho jouse hi nute ho jouse in, nute taokhom ho in kahin kipapi uve ti melchihna in, pon khat jong kahin silpeh nom uvin, thilpeh neocha hijongle kahin pe nom uve, hiche chu keiho phat ding ahi te. Abanin Kilong insung, Kilong insung, aban le Kilong insung jou le KL akitin. Amasapen in Kilong insung, amaho kichai le KL. Phat chu ana kinol lheh tan, hijongle chang khat sot louvin khat le ni gasei inge kating. Tunin kipa umtah in thu tampi chu kisei nom in, ahivangin phat dinmun in atoh talou jeh chun, tunia inu ipau kum 50 hung lhinna toh, chuteng le in thah kilutna ahin bol theina hi, akibulphu nau hi Bible chang kitah toh lhonin, Pakai ahi jal a hichan imu u ahi jeh chun, insung mi, Churachandpur insung mi kiloikhom ten jong kipapi vetsahnan pon khat chu kasilpeh nom u ahi. Chutoh lhon a chun, insung langa konin asilpeh dinga lom jouse chu tu phat in hung utin gasilpeh ute, ti chu kaga seidoh nom e. Ahinlang, sei ding tamtah ana um jongle chan chu na ngah utin, phat ana kinoh toh lhonin, insung mite kahin kipapi uve, insung miten jong mabana Pakai a kibulphu kit u hite ti chu kipana jal a kahin seidoh nau hichan chu hitante. Koitobang ape nom um jongle, jongle program kichai jongle, khovah chan a pe thei hin kho ding poi, tun program a nalut tau hite. Kipa thuseina Pa S Lama, Singson insung bepa ama phat pe taute. Tunin kipa thusei ding kahin, kipa thusei ding pan, kipa thilpeh apeh lou ding chu thil khoh tah ahi jeh a chu. Tunia hi kipa thuseina kapat masanga, kipa thilpeh kahin peh masat ding ahi. Tun kaloinu hung hen lang. Tunia hi i program headline a dungjui tah chu kahung che hon ding ahin. Pu SK Kaithang le Pi SK Nemlam kichenkal kum 50 lhinna maicham le in thensona akitin hiche dungjui chu kahung chelhah ding ahi. Tua kahin kipana, kipa thilpeh kahin pon masat hon ding ahile, kabe teniu U Kaithang le U Nemlam, akichen hon kum 50 lhin kichan geiya Pathen in damna apeh hon kipa thilpeh khat kahin peh hon ding ahin. Aban teng le, naote ni Helun le Ngahnu jong, tunia in tobang ga lui, thenson thei dinga ahin sahdoh hon jeh in amani chunga kipana thilpeh kahin bol jom hon ding ahin, amani eina kiginpeh hon le kipa um inte. Tun ka be teni U Kaithang le U Nemlam chunga. Achuti le, ka benu hi jun tha chi hi chun tun naote ni hung masan tin. Adih dih sei dih bou. Adih sei lou a. Ei chu thu kim thei lou. Kan silpi hon ding hi. Pasal chu pasal lam kipang. Tun kipa thuseina lampang na pan tai tiuvin. Amasapen in tuni nikho a phat mantam tah hin dalha a, sah le lhanga sopi u le nao, tudol chadol ho hihen lang, tin le pastor ho, reverend ho, tin le hou lamkai dang dang ho, sah le lhanga hung ho jouse chunga, tobang kin mang thei dinga, ka kounau ti dam, ka ngaichatnau ning subulhit pi uva tuni kin ho lolhing tah i man thei jiuvin, na chung ho jouse a kipa thu, insung langa kona insung mite thalhengin kahin phongin ahi. Abanin houbung te ho, ECA Church K Salbung in ijakai, ka tepna ho, eisanpeh uvin. Tomngai tah in ijakai program hihen lang, avat ima jouse, tuni nikho a, hilanga, hilaiya umlou, hilanga um le vel hihen lang, adang dang ho jouse jong, eihin toupeh u tuni program ho hi, iman thei u hin program ho jouse jong hi amahon eitaopeh u ahi ti heuvin, hijeh chun, tuni hin, houbung ho chunga jong kipa thu sangtah in kahin phong u ahi. Ajo langin jong ahin sei tauvin, khanglai ho hi, tuni nikho a hi, ajo lang khanglai chairman pan ahin sei banga chu, kiphalam umtah ahin, hijongle, keini ka bepa ti tan tin, naote Helun toh, hitin kibol le phante kati lhonin, hijeh chun, khanglai ho temna kanei lungjui lhonin, khanglai lamkai hon eihin gelpeh uvin, tin le khanglai mite hon jong eihin gelpeh uvin, tuni nikho a decoration hihen lang, hall sahna hihen lang, adang dang hijongle, amahon kilom tah in bol thei, in bolpeh uva, tuna kin iman thei ahi jeh in, amaho chunga Pakai minin kipa thu kaga sei in ahi. Tin le tuni hin, lhacha ho, tonvai ho ti ho hi, ngailut umtah ahilouva ahile ngaisat dol a, hiche hin eipanpeh le kipa um inte, ahilouva ahile, hiche hin eihung panpeh le ngaisat ahi ti chun, bu hon ding dol, sa hon ding dol, tin le cha om ding dol, akigongin, akitemin ahile, amahon jong tomngai tah in, tuni hin, phat le nikho boi lheh jeng jongleu, eihung subulhit peh un, jan hi a kipat in sa bol loin, sa bol uvin, tunin jong meisa lah a, tuisa lah a, cha le ahilouva ahile, bu eihon peh un, me eihon peh uvin ahile, tonvai ho jouse chunga jong, lhacha ho jouse chunga jong, Pakai minin kipa thu kaga sei in ahi. Athei umtah tah hon, tuni nikho a program nung jep peh uva, ahung maimai hilouva, thilpeh ijat ham khat neihung peh uva, naote ni ahin, tin le ka bete ni ahin, kipa thilpeh neihung peh jeh uvin, naho jouse chunga kipa thu kaga sei uvin ahi. Insung mite ho jong tuni hin, koima jouse ahung thei poi, gamsung aboi jeh in, ahung thei khamkham, khokeng khojeh na ahilouva ahile khovel a, ahung thei khamkham ho chu akikouvin ahile, tuni nikho a jong nahon insung ngailutna jal a neihung kalson peh uva, tuni nikho a phat mantam tah neipeh khel uva jong, thilpeh kipa um tah tah neihung peh jeh uvin, naho chunga jong kipa thu kaga sei in ahi. Tin le tuni hin, chulai hin decoration ho, eiho hi, jo lam jong naote hon sei tan hijongle tuni hin, avel kahin sei kit nom in, decoration kilom tah in bolpeh uva. Tuni a, ka bete ni jong hi tuni chulai decoration jeh a hi hoi chom hon ahi ti hi kahen ahile. Ajeh chun chulai a pahcha ho eiho decoration kilom tah in bolpeh ho chunga jong kipa thu kaga sei in ahi. Tuin, ankong lam hung lut tang kating. Tunia hin sopi le nao chilai a hung khom ho jouse hin ibonchakei uva ankong isokhom ding ahi, koimasa kamhei louva ikile lou diu ahi ti hin abonchakei uva akhamkham a ingailu ho jouse toh nehkhom ding, donkhom dinga kagon u an le tui hi kipah tah a neinehpeh ding achaina in kahin tem nom un ahi. Hiche chu ahile, bong khat toh vohcha kathat un, abei tokah a khu ineh diu ahi. Hijeh chun, tuni hin, koi hijongleu hen, vohcha dun vohcha neh tiuvin, bongsa dun bongsa ineh diu ahi ti jong chu ikasei nom ahin. An neh ding dan hi ahile, hitin kagong uvin, free ti ding ham, freestyle a che ding. Kong kila a, me kido a, ima idei dei pa chu kido a, inop nopna tua neh jeng ding ahi ti pa chu kaga phondoh hin tin. Ipi hijongle tuni nikho a insung langa kona kabol khel u alhinglel, ahilouva akisam kasei khel u aum kha ahile, ahung khom u le nao mipi ho jousen nei ngaidam uvin tia nakom uva kahung tao ahi. Kakipah e, chan chu hitante. Hiche chu hin tin tun, kikhenna le ankong taona Upa Letkhou, Vice Chairman Church Committee ama phat pe tauve. Mipi jong ibon in nading u te o. Kipa umin, Pathen hin geldoh uvin lang, taona namang u te. Lei le van, twikhanglen le sunga thil um jouse sem, Emmanuel Pathen hatchungnung. Tuni naphatna kidang tah ho kamu uvin. Hitabang kin loupi tah mang thei a eikoi pau Pathen nahi jal in nakom kipa thu kasei nahi. Vahchoi tah, choi a tah, thangvah tah lom Pathen nahi. Ajeh chu tunin jong, hiche insung mite, nangma phattheibohna, in loupi tah napeh a, chuteng le in neite ni jong, kichen kal kum 50 damsel a nahin puina, kipana maicham nangma angsung le angailu cheng ho angsunga, in neiten ahin luidoh ho hi Pakai nang jong nei kipapi diu nakom kataovin ahi. Hitabang chanpha eichansah u Pathen nahi jal jong namin theng kathangvah nahi. Tuni kin a kakimanchah nauva Pakai, kakipet uva penin, tuchan neipui uvin boilou hilai ijakai neijosah uvin nakom kipa thu kahin sei e. Kakimanchah sung uva mihing kahi jeh uva kabol khel ho, eingaidam ding nakom ngaidam kathum e. Tun hung kikhen tauving kating, in neiten ngailutna in kong sem ho, kabonchauva kaumkhomna diuva nangman jong neiumpi uva phatthei neibohpi ding nangma khut a kahin lhandoh nahi. Kakichai teng le, eingailu a hung ho jouse, in mun cheh damsel a lhun kah a umpi a, houbung mi ho jong neiumpi diuvin. Hichan neipui nau kipa thusei namin thangvah in, athisan manlu tah eilhatdoh, ihuhhing ka Pakai Jesu min in nakom kataovin kahi. Amen. O chun le jo Pathen phattheibohna jal in, damin hinkho namang lhon in, tunin ahung lhung e, kum 50 Jubilee. Pathen mapuina bou ahi ichan loupi. Na ngailut bonchoi hon kahin kipapiuve. Pathen lungsetna in nama lhon pui jingin, phattheina chamkim in najui jing jeng lhon hen. Hatchungnung o Pathen, kahin thangvah uve. Ichan diuva na thilgon ho. Tunin kamu tauve, nei ngailutnau kidang. Japi ang le na ang, nasei chim pouvinge. Na ngailut Bonchoi hon, kahin kipapiuve. Pathen lungsetna in, nama lhonpui jingin, phattheina chamkim in, najui jing jing lhon hen. O Pathen phatthei kachan ho aloupi e. In le lou anei vangbohna. Tunin na angsunga maicham kahin semui. Na phattheina jalin namin kathangvah ui. Na ngailut Bonchoi hon, kahin kipapiuve. Pathen lungsetna in, nama lhonpui jingin, phattheina chamkim in, najui jing jing lhon hen. Lunglang milmo Boipu, tunin singsung mite, thaolha beh in nei hung vil un. Na chung le jo na von, choi cheng lunga mang lou, lungmon na din thangvahna gon nei hin veuvin. O chung Pathen ka in sunga nang loupi o, na phat na ho juia kalsong jing thei dingin, na min loupi jing hen, atonsot tonsot in. Na min loupi jing hen, atonsot tonsot in. Thisan a choh gamtha, ka lungtai tu vangin, na lungthim deilam ho, Pakai in na pe hen. Damlai tunglam jan thim, vai in hin lo hen lang, gotui nunung changin, hinkho pah bang pah hen. Amen. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai in gong ponte. Amen. Ka gam kiling ponte, ka hinkho boi ponte, ikim ka thoh ho hi, ama hetpi kahi. Amen. Ikim ka thoh ho hi, Pakai hetpi kahi. Hallelujah.